o te whatalo whatu i le tunu o le nei tā o fau wha malo o wholau o le tautua le si whonga le mua tātou lia le asonga fua tolu aso le tātou wholaunga le masina lona se fulu le nei tau sanga whatalo whatu ai o le teminei usimai e whafonga o le tātou sānunga lotu teita ia e le sunga e le tausi matanga luenga Reverend Talafou Seuli mai le kalesia me tutisi Samoa i nai lo hat usimai al whafonga. Atalofa ele sofa man malo tātou li o Yesu Keriso le whaau le kalesia soifua manuia malo folau e o mai tātou whaaftaia le alofa whaiwhai pia o le tātou tua nganga po ia e ona oe nganea ilo mātou o le tāpua whaamole mole a fio mai mātou te tāpua iai i le nganga ma le whaamaon ono Yesu Keriso le li ma le whaola amen tātou pepese le vi inga i mua le vi inga o le tua.
faitau le nei aso ma tusi faitau aso le kalesia me tisi. Mo mai lea e le tusi auenga. Auenga, ta upu mo mua. Faitau ina mai fai upu e sifulma le ono e whaangata e sifulma le iwa. Whafonga mai e a fionga pa ia le tua. Ono, o nei mea wau tangi ai. O mata, wa tafe eifo le vai o mata. Wa ua vave, wa ma mau ma o se wha ama whanawhana ia tea. Wha fo isia mai ai lo wola. O no fo lau whanau o na o ilantou. O wa ua ma lole o ita mai. Wha lo atu e siona lo na lima. Ai le ai se wha ama whanawhana ia te ia. Polo i owa ie ita ia ia kopo. Iona i tu uma. Wa whai au salema ia te ilantou e peo sofine wa wha anofo i seina. Wa mi o tonu yoga, wa wo fo wale I lana polo inga. Ina wha longo maia o tau tangata uma. Maia o tau wa ai mai lo tinga. O tau pou, mo tau le lea, o ilan tau I le tawhianga. No wala au antu ye na mana na o mai ia tia. Au wala tau wha ole mai ia tia. O au whai tau langa ma au to ina wo ti ilan tau I le ai. Au lan tau sa ili ni me ai ma lan tau. Ina ia wha fo isia ai lo la tu wola. Wha manuia ma wha malama mai le tua. Wingo ana fionga pa ia whaita wina. Mai ia tu mau ia te ia revi inga e o I wha wau. Ole au ma fau whaunga wha le ngango le nei aso. Mai tu si whaita waso le kalesia. Ia salamo ma li liu I le tua. Ia salamo ma li liu I le tua. O le tusi auenga o le tusi na tusia ia le mia maona loi mata. Loi mata o le perfeta ona o puapua ngā uo o ia iuta. O la ngona le perfeta le ti ngā ona tangata. Ina ua ea e papirania I Yerusalema. O whata funa le manumaru. O whaalongo ina le leo le tangtu. A wā o fasia iuta I le pelu. Ma ave whatangata o tau o le tōtele. Leo ngaunga leo popo ngā na tofo ia iuta. Ina ua furi tua I le tua. Ina ua ngalo ia iuta o ia o le nuu filfilia. Le nuu e te tau o na I loa ai le mamalu o le tua. I lona soi fua tāpuai ma le ola pa ia. Peitai wala fuai. Ai muri atu ia tua whapaupau. A o le tangi ia le mia malan whamalosi. O nei popo ngā ma ti ngā uma. Ua whaalia ai le ami o tonu o le atua. Ua tonu le sala iuta. A wā wala tau fau wale I le atua. Mai le ai se maa lo na sosoani I a iuta I lona popo ngā. E o ai maa lo sa wha uoma ma iuta. Wha mai le mia wala tau tau ole I lo no. Le ai se tasi na lave I ti ngā o iuta. A wā o le mea mai le atua. A o totono nei popo ngā. O le wha maa losi I Jeremia. E iai maa lama. E iai le aso e wha o ai le atua popo ngā nei. I nuu e whai le wha nau o le atua mo la tau whiti. O le wha maa losi mo iuta. Fo I le atua. La fo I ala le anga. Ala ia ua mafua ai o na o mai popo ngā. Ala ua mafua ai o na wha tawhea. Pea o la utu o le aso. Ia salamo ma li liu I le atua. E li teimi whaatanga I le atua popo ngā.
se ia o ai tangata. Tūnanga nā na o ia yuta. Ina ua le fia whaalongo i leo perfecta. Peitai, wa fia i tua whapaupau. Wa ua sua maria le angasara. O le whamalosi, e le mawhai e stangata o na tū matite. Pe ao o maile ao malosi o le tua. O le whamanato i le mia fo i le tua, e ala i le Samoa. Wa o le tua alofa. Ua le wha umatia ai la tō. Rona alofa muti vale fou mai pea i le aso ma le aso. E iai malama. Pe a whai i loa fo i le tua ma le Samoa. Ono Yesu. Amen. Tātou talo. Le tua po i ai. O le puna oe o le ola ma le whaaso o le loftu noa. Ala whai, lau whanau i vi inga ma le whaamanu le nei tai au. A wao mea wa le lei ma matango fie o ai ova ia. Whaaftai ro whaamaone. Wao lo mātou ola e peo fungo le mutia e matala i ni tai au. Ai whaingo fie na le lea i matanga. Whaaftai ai le ola man malosi whaafowina. Manuia le loa loa le nei atunu. Whaaftai le aso ananafi male mori mau o le tala le lei. E sanga pou ma whaamalosi a pea lo mātou ola whaatutua. O manuia le nei atunu, wau mau mga lue ai. Manuia lana whai ngā malo, ta mau a ina long sio manga. Mātou te tua i ai le nei ora. Whaaftai lau whaasopo ia. Le tino mawhau sili le nganga. A wae onge mea le ona ta noa ma lātou fia ai. Ai le eise me le leia mativa ai lātou o e sa ili i ante oi. Whaaftai le tuspo ia. Sanga whaamanatu tala o loa lofa. Le nganga po ia malana tua lalo le whaama ite i me le lei. A o se maa losi i teimi e tau tewa ai lo mātou ola whātutua. Whaaftai Jesu Keriso moltongi ola. Wawe ai li sa tauro ma whaamanatu i ai mātou. Le ala na esa ili e tangata. Ia tū mau i ante oe le vi inga e o i le whaavavau. Pangālea. E maasi asi le tāpua inga ni nei tai au. Se whaanau to i lalo. Tele ina mātou furi tua i ante oe. Whaamaria o mātou loto. Au ale fesiri. Pese no fa pene kalesi. Oni mau. Ia iai lo lofa. Mātou whantu tua i le toto le sala o Jesu Keriso. Lava matitoe e whaamama ai o mātou leanga. Mātou whaanono manu o le puna o oe o manuia. Whaamol whaamanuia le puna no o lau whanau i so se whatwhaitau langa. Pe au fola le aso ananafi. Ia tupu maola i o mātou loto. Whaiva matiuti o le nei aso o lau whetalainga mātou te tui fwai leo pena. Iai nisi o whanau i mālolonga o le nei vaitau sanga. Leo ma pui la tau i so se ala. Alo fangia tai o ainga, tai o e kalesia, whapea tai o atunu. Ia pa ia la lātou tō whā. Aua se manuia o tangata lau tele. Wha au penga inga le e kalesia kerusiano. Mau o le tumu whale nganga. Mātou te mori mau ai lo fina ngalo. O ai o fia mau o se soso ani e ai lo lofa. O ai o soso i mai o le tino. Ia lau wha amalo lofa. I lātou o ito ese. Ia toi a fua so lātou tai a fō. O ai o whaano noa wha maise lo nganga. Wha manuia le ala leo ma le au au nanga. Ia vea na por kalame o se wha asili ngā mālosi le tino ma fau sili le nganga. Tātou ma oile nei aso e manuia ai a mātou whiang. Ono Yesu Keriso le mātou a rii ua ole matatalo atuai. Tu mau yo mātou lunga uma le loftu no oile tua ta maa le alo ma le ngang pa ia. Mau mafuta mai mātou e o i whaavavau lava. Amen. Amen. O le na ua whaafonga le tunu i te tātou sauringa lotu o le tau nei, le taita ia le sunga i le tausimitanga luenga Reverend Talafou se yuli mai le kālesia me tutisi Samoa i nai lo hat. Mo le tuele ngā whaafitai tele lava i lau sunga malo tā pena whaafitai mo le upolofona le tua.
after i foi mo talo family anga yo le talo foi le tuno ia le le family ia tu le sunga fa le tua no foalo me se foi tapo inga le kalesia ia via tele ne ia se mon fuanga o le taimi le ua sfulfitu minuti ua te le fitu ia le inga o le tua ma le sinoti Wellington ni anga solo te o tatou por klame le ta hao talo fa lava O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air.
Hi Samoa, it's Auntie Chala here. Instead of Fifi Fatlong, ile atau le tayao. Laugh of the morning. Amat sa may apple feet to the babayao. Sufong alo mua. Atau le tayao. Ata, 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 fifi, oh. Por calame,
o tātou porkalame ane ata o le tae ao, ia nei fo tātou tu e whero i runga o pia ule, ea mālo le soifua. Ia le uasuil masina le o tātou iai o ia o topa. Haftai le lofa malanga leo le tua o te te mailo soifua o tātou tu e whero i whornia sifo, ia mālo le wholau. Ia o mawai atu fo le masina o se tema, telefo iona le lei, ma ona fo ilu i tau sa whirai le tātou. E te tonu fo, ia, le o tātou wholau i langi mai, le nei fo tai a fo le lofa malanga leo le tua le tau singa. Whaftai atu ai sunga i whawhengainga, ia, whaletua, ta mamtina mātutua, wha mālola fo, ia, mo te talo mo le tāpo inga, whaftai fo i lau whafonga. Tātou lo maua tau tua runga le tātua la leo, tasi ono tesi ma le tasi whamo, e whapea fo iso se au nanga lava le tātou di tio i le app, Facebook, ma le YouTube, polo e mau me le tau tua ni tai au, mālo tau fo maua. Tātou porkalame le atau le tai au, le amatanga o le masina, ia o ki topa, ia le tātou folau nui vai yaso pe on tātou ilo misi le fia, ia o le vai yaso nei le aso sa nei, lo tu tamati, ma vai la le vai viso. Ia mene, ia alofa atu le porkalame i tātou atuno, ma se lava oiolo o e whafonga mai o le paanga tō tine o le tātou di tio, ia whapefo le tai mō ai whalongalonga mai whafonga mai ia, ma lo le folau, nei tautuan whawaina le tausanga tasiva i valua, ia o le whamoimoe lava o le whaia fia, whailoa la pta ia mawawina i tātou, whataua le tātou ngana Samoa, tātou tūmanga, e maise le tātou tātou whakeusiano. Ia lela wil tai au ni le aso fua, ia o le aso e whamele to tele o le aso whatūtūnga tā, ia ai e tātou le aso ne, ia le utu ua ia o ngal whanau, le umano lo tamiti le whale, ia o te lofo i o mausi malo lo ngal vaenga le sa whea ngai male, tāpena ina o whanau ia o ngal kuata le umawai. Ia e lua ia wa yaso tu anga tamiti, ia umano lua wa yaso nto ia ailolea, na le valua wa yaso tu ua lo morokis, masmal tau sang fau. E te minei ia o le a whawhiawhia atu tato whai pese leo le ula whala, ia sa hautu mani tala o le tau whamnianga wa soifua, ia manu watu i lo tato tala valu tato telefon, tau tua le nensi ufonga e la mua talo whalama.
tātou tala o le tau mo le nei tae au pe on whaali el ofisi o le vai tau. Ia pe on le aso e whamalu malu. Ia o le aso a tau tae au e au oa o le aso lulu. Ia le fui whamalu malu whape fu le stofi. O le aso fwine ma le aso na i o le vaso nei e langi le lei le tau. Toi langi le lei ia le tau pe on whaali el ofisi o le vai tau. O le aso sale u o tuel vai el ofisi o le vai tau Wellingtone au oa. Ia le aso fua e au o fo i le aso fua. Ia ona se e maile o tātou le swinga o le tupe le nei aso mo le ulaf tupe ma no lava le anga lei Samoa. Tasi tala New Zealand ma ulau tupe Samoa tala limas mo le whasene. Tasi lau tupe tala New Zealand ma ulau tupe fiti tala luas furu fitu sene. Tasi tala New Zealand ma ulau tupe Australia e valu ono sene. Ia le tupe Amerika e lima ono sene. Ia tasi tala New Zealand ma ulau tupe tonga pa anga tonga tala luas furu valu. Pa tonga le nei aso. O nei le aso tolu o ke topa. Ia o nei le aso tolu o ke topa molo silfia. Ia maluia te rero was whanau le nei aso. O lo tu maupere tato i meli le na aso whanau at Samoa Capital Radio.co.nz. O le tusi fai tau o maur e peru sifuru tolu fai pe sifuru vadu. E au tau tatalo mo i mātou. A wā o lo ta ofi i mātou. Ua ia te i mātou le loto fua te i fo le lei. O lo loto i mātou e a mio le lei mea o malava. Ia. E le upu mātou nei e i tono fai upure. Ia te maua la pe fai tau al mta upo sifuru tolu o le tusi le a peru. Ia o la emana o mia e i la tau nā le tātou tatalo. Mai i au tau tatalo mo i mātou. Wa o ta aufi mātou o ia te i mātou le loto fua te i fo le lei. O loto i mātou e a mio le lei me o manava. Ia, mahalo, maluia te reo tau aso i fua. Pese nei family as whanau. Ia vi ia le atua ua ulia loa soifua ia manu ia loa sofanau famanu ia le atua ia vi ia le atua ua loa soifua ia manu ia loa sofanau famanu ia le atua ia aveane Yesu matautai o la umalanga ao fesoa ina lo Yesu le tai ala ia aveane Yesu matautai o la umalanga au fesoa ina lo langa o Yesu le tai ala au fesoa ina lo langa o Yesu le tai ala E fatala fatul tato por kalame le tembe de tai ao. E ona i tala fo i o tala whaasana pito lau langi ni asu tātou dia o le aso tolu o ke topa. O le sol tau sanga e tasi fitu walu whamawina i na tongia i lalo le taula o le waa o le tangata neo James Cook i ngā tai whale o Alaska. E se le whea lua i o lita maa loa,
so o laulangi o taamilomilo so i su e nuu. Ia le lava e ua ilo na ingoa a tātou fesili fo i tamatia onga e ofi tamatia onga Samoa i tātou sa onga Samoa i loa umale ngol tamaloa lea o Captain James Cook. O le sola e whapea na tuifo i le taulolo na waa e le nuu leo Alaska. Ia na whemalanga inga fo i le laulangi tausanga tasi fitu valu. O le sol tausanga tasi fitu valu iwa. Ia o le urua i Palestine o Amerika o George Washington. O le so na ia wha manatu ai wha tasi ma le malo Amerika le urua i aso e ta o le Thanksgiving Day. O le anganga o le aso leo le aso wha fitai o le malo Amerika i le taimi o le sede selenga. Ia e whapea la whamutalanga. Na toi suia le aso wha manatu leo le Thanksgiving Amerika i le aso tofi muli o Novemba i tausanga uma. Ina na whapea o le tausanga tasi fitu valuiva i le aso tonu ale nei na urua i whai ai le aso wha manatu lea. Peta iane, ia e whai isi tai tausanga e whai o isi tausanga o le wha manatua. O mana le tausanga e tasi valu ono tolu. Ea whapea o taimi o taua whaaloto i whale i to tonu Amerika. O na sau e lava lea o na pai mai lo le vai tau a pele amo Lincoln po Abraham Lincoln. O ina la na suia i lo le aso e whaamanatua. Ina suia nga i le aso tofi muli o Novemba. Ia malenganga na toe teu le tama lo leo a pele amo Lincoln e whapea. O le aso whawhetai i le atua le tama o lo o fio i le langi e tu sai malana pui nga ia Amerika. Ia ua avea i lo le aso lea le Thanksgiving i le whai unga lava o le masina o Novemba i tausanga uma i o le aso kirisimasi ma le niwia pe i o aso i e vāvala latai ia aso malo lo le atunu leo Amerika. O le so tausanga e tasi iwa tolulua na maua ele tuto tasi o Iraq mai pulenga Peletania. O le so tausanga e tasi iwa wha iwa ia o le leitio lea ta o le WERD o le ulua i le tio le wapu lea e se tangata uliuli tu lau lava na whatuina i tono Amerika no leo Atlanta. O le so tausanga e tasi iwa se fulu na tu whaatasi ai si amani i sa sae masifo ia pe ta o le German reunification. Ia na whapea loa o na tasi tangata si amani e peo na vailua ina mai le taimi o le tau alo na lua lalangi ia maavea masui awai o le European Union. O le aso la ne wha manatu i tausanga umalava e si amani ia le toi tasi o na tangata, tasi o na manatu, tasi o na upufai, tasi o na whainga malo. O le so tausanga tasi iwa i walima o le wha msinonga le na vevela fo i tono Amerika na vai tau malalangi o le tangata na i O.J. Simpson. Wha pe o le so na mauai e le kilti pe le wha maonia morianga o iana whasiotia o lumu to olua e mase tasi o tangata. O le so e to tonu o le malo nei o ni usila le tausanga e tasi valu. O le aula kapi mua le nei wala tau wha o ngaina le laula au fo ilea o le fern le ta o le silver fern na tuu i le lato Jersey aula kapi lea Maori. O le lato malanga ta amilo to tono ni usila malanga Australia malanga i Peletania ia o le na whaamamalu ai i le silver fern i lato Jersey. O le sola, le tausanga e tasi valu. E e whapea na taalo e lato taalonga mua lawa i tonu o Peletania. E ono vai aso na malanga atu ai le waa, na malanga atu i Australia, ma ngai atu i Peletania. Tau nu ulo le waa i la solufu fitu, ai taalo i le aso tolu o le masina o ke topa le tausanga lawa na tasi valu. Ia na whaia ina i la na whaafaya ina i le aulia Maori le auna latu taalo. E le auna ta o suri e wha i le tasi. E walan wha mawina i le so ona o se ulua i aule nei a natives po tangata anu umoni o ni usila ua malanga mata alo i Peletania. Na tupu i le aso nei tausanga i tasi valu. O le so le aso wha manatu o le nuu leo South Korea. E wha peo le aso nei na wha avaya i le malo o South Korea. Pe a toi foi i tua i le tausanga e lua tolu PC. Ea e pei o le mamao na i tua le vai e South Korea la tau foi i nuu. Ea o le Foundation Day la neo South Korea e whamana tuina. Ea e le la tau foi i tunu e tau o le Festival of the Opening of Heaven.
Ia, manuia tele whanganga le tunu nei taimi o le tai ao. Samoa whaapea vale tua masanga o tele so na patufua o se tala le atunu e ua mala malama ele hiaula beta aloa ifo i se tangata lili ua nero ile amata
Paautu matangi a Samoa na musai o le sanga lala o tele tau whailoa ina na mumureila au o le sa o loto ma awala e te pisa aua o au mea tō tino umana tailo i le tele o ala la whanga pe tutu sa masio ula unua a o whale ula e pele tasio e ilo uanganga o lau whanu e lanu lau awa ai si o mia e le taita fola e le ai o se popole le imo le olo manava au mai lau no foma e whaalomo o veana patita o toa i le peepo a o ai a tama o tuna mawhata na wha e ai na oe mai le polonga le isi fo i le au mita mitanga e ai o lo uma au le turi matala o ina na maape umai o tofinga a Samoa o tele senu atu pe o te ngut moli mau o tala tu o le atu o le whainga malo mua mua e a Samoa mai ana mua ua iloa umalawalo ula umua o le tautua totola vala na tautua sola male malu a iloa o tamato e tau i whanua tailo i le tele o ala la whanga pe tutu sa masio ula umua a o whale ula e pele tasio e ilo uanganga o lau whanu e lanu lau awa ai si o mia e le taita fola e le ai o se popole le imo le olo manava moso sila fia ilo uingoa le motu o le paa e ua iloa whaatu mutu munga ia o manua ai ua au mai o lau whanua o palo malava atu i manua na mate ia e le tama o malalatea le whale ula lena ina wau malo i atu i manua ia mama malu ia o te tiuai to e tau whanua e a fifi o ai susu ai alo mari e toa fifi o maopu matapunu o lau te talai ngai le tangata fo maupu ia te oe o le whale tolu la auli male awalu ma o le malo sio unu tailo i le tele o ala la whanga pe tutu sa masio ula unua a o whale ula e pele tasio e ilo uanganga o lau whanu e lanu lau awa ai si o mia e le taita fola e le ai o se popole le imo le olo manava tailo i le tele o ala la whanga pe tutu sa masio ula umua a o whale ula e pele tasio e ilo uanganga o lau whanu e lanu lau awa ai si o mia e le taita fola e le ai o se popole le imo le olo manava ia dai fa fianga o le tai ao ia li vivinga foi le fianga o fale ula pe ona langina foi tama fa na o le fianga o le ua toi 2 minuti ona tane o le valu tane o le valu fa fonga le vapoponga o tatu telefou
tapena me le fionga la wano ati lawa ia matala mai Samoa ia le tapena me le sunga ta seselem sem ia ai whamaloa tu lava le tatu tunu le on sai fo tute mga alwenga mata o le niva ia so fa tu tala so fua ia mo lo vole so fua fa ngofi fo le la usu nga alwenga o te tali tonu fo ye le fa ngofi ni sio matua wa pe ave tamati le o no le fa nga alwenga te mleila ia le lau malo lo tamati e sui fo por kala mena i matua le yaso yo mele malo ale ai ngale le yo le fa na ia por kala mena malo le ave tamati tu o te mele tu wanga ia mo fu sefa no ave lo walo na ma le yo foi ia adu o fa nga alwenga ya malo la foi le tatu pa angale mai mo mai so se atu la langi Australia ia fa pe foi ia Amerika Hawaii nei la to sa tuila nei la to wasta kwai ia mato nei la mato waso fua fa pe foi sa mo lo fa fonga to te tatu au fa fonga el terminei le o tal valu tatu tal le mai sa mo ia ele ona o si mai le fa fonga Toi whaatal whātua tātou telefon mai sa mo le tātou atunuu, e le tau āmatamtanga le nei fo i masina fo le tātou sa valinga. O leo sa whainga leo le pōle aso tō na i se whātu anga marijuana, na lawe ve ai malu le malo e tō lua, e na ua oso whai mai i lātou i e ana le whātu anga marijuana, e se la au malosi o le itu aingo le sifuru lua. E tō ono o lo tau sa i lie leo, o le toa tolu wa wha maunia mai le fesoa swania le fiu anga o san lamvalu, a o le isi toa tolu o lo masano mia. Wa te talo atu ai le sui ko masina o mtanga rengo leo, papalii Mona Lisa tia ikete. Mo so se tasi na te si le fia se no whanga o la lafia i la tauia, e na ia wha so ta iane se ofisi o leo la tane. O le toa tolu wa wha asala lau nei mo mauti no la to swafa, o apisalo masua, po o setu sua, mai lea fio anga o sale la valu masanta puala, masina langa tau lelei, po tiata masina langa tau lelei, ma manuia la faele po o manu la faele. O i la tau ye to tolu, wa bounty no nei o la tau swafa, ai o lo tau sa ilia uma i la tau. O lo il mauta ngase malu malo na a fiel fa la vilave, o lo fa a wau yei tong fitinga. E reporti ma wha maumau al whanamai wha ma mātotoa Samoa. Wa watu le toa se lawi wa se fulu ngase wa wha ma mā nei o lātou toto le whanamai. O le 5.4% o i lātou wa wha ma mātoto le te lenei. Wa ta i ono se fulu tausanga anga i lalo. O se vainga wa wha i lo manino le whionga le minister o mtanga le wengo le soifua malo loina. Wa lasi lo pito whanua to anga manga ta fito sele. O se vainga e wha noa ai o tupulanga wa a fio lātou whatungao. Ma wo o le tūlanga wa te tau weo na wha ma mao lātou toto. O le whale mai wha ma mātoto nei, na mua i wha tuwina e le sa a vea fo i ma minister, o lea fo i mtanga ruenga o tūla i mai le whainga ma lo taruai, le whionga muritalo si a fausa vui, e le tausanga e lua whe malitasi. Sa na o le toa se fulu ngase sa wha ma maino lātou toto. Peitai o le temi nei, wa mawa e tele leo foi numera wa o atu iei tangata Samoa i upolu ma Savai. O se tasi whanua ngole whionga le minister, ono iei ilato e to 5 se lau, o tangata i wate tau na wha mātoto, ai o lo lato te ena. E le teminei, e luas whamalelua masini o lo wha o ngai na le wha mamaino toto mō ngase, ma o le tausanga wha le tupe o mawai, e i le wā o le tolsa whamalelima i le whasa furu ngase fau, sa whaamawina, peitai o le teminei, wa si itia i le ono se fumalewhanga se fau. O le tausanga lua fe se fulmaliva, na mai a fau si e le no whanga fau i mato tua mō ngā se whaama mātoto. Taluai o le pūmo mo o le no whanga na amata mai ai. Ai o le no whanga fau, e ono se fumalewhama sini wa whao ngā inai, e talia tuai i ngase waitotonu o le atanu. O loo tālia isi masini fau e whaamwe moe e taunu mai, e le aso luas formalitase o kitopa o le tausanga nei. Wa toe whao popo isi hawa noi valus formalelua mō tāma whanau seila le atunu,
I lātou ia wai ua onga matari tali ni awanoa. E ale tālu sanga o lo tu ina tu le au nanga waa Samoa. E company te tele ia tuna ui fafo. Wa whaai loe lau timu ia a whawele se wa ai o le officer sidi o le au nanga waa le tuna u. Ona o le tele ia awa no wo fo mai company waa te tele le ngata waa la uloha o me lila upasese. Mō tātou tama whanau, ai sā matua I poloka ma tāpunia ia awa noa. Ma toa tele ai whanau sā tali ni awa no whainga luenga. E le teimi a wā a fia lea tunu I le whaama I le COVID. Sau no lau timu ia, e ui I le tele ulu I tau sā whesa ngai ma le unanga. Ai maise le uti o awa no mō tātou seila, ai sā tuli pēle manu lau ti le company waa Samoa. Ia mauti no lo wha a waupe o na tu inatu a awa no mō tātou seila ngā lulu e lungo waa ia tunu o mamao. E le lai titi le maketi le o tau waa ai Samoa le sā ilia leo awa no mō an tam whanau seila. Le ua whaipa anga ma le company le MSC. Mai lo te talo le fionga lau timu ia. Ia te tala pēr le whaita to o awa no mō tātou seila. Ina ia mawai awa no nisi o tātou walo ma whanau. E wha umai a te sema o tau sanga te tase. O le au whae o seile sa mo o lo ngā lulue lungo waa ia tunu I whafo. Wo o atu I le toa tolu se lau. Sau no lau timu ia. E te tau I alo ma tama whanau seila lea tunu. O na awal wha ma o maua hawa noa I maua. O na ele whaingo fio na saa I lia. O iel fōwhangal wha la boptonga o maal se angatau el tise le IPC. E na ia whaia sa lātou waso wha apitoa e mana tuaile limas full tau sanga. Talu o na avele IPC ma wha la boptonga tu ma o te ala malo. Na wawai ese matuto o tasi le au nanga le IPC le tau sanga e awhiv se lau fitu sa fulma le lua. Mai ile vai ngō pūle ngō ngā ruenga te tele ala malo. E le teminei silia ma le tol se lau au whai ngā ruenga Atua le IPC. O lo ngā lulu e le te tonu I upolu masawai. O te sema le tausanga nei lea ua fuafua e whaatau nu wai lea wha moe moe. Ma ua iei fo inisi o porkala me whaatau vanga. E le whailo inga le sāwani ma le pule sili o le whaana pupitonga le mahalo si angatau el tise. Le fionga whau muitau ili yese toi moana. Wa ia mai a whaala wiloa fuafuanga wa whaata oto mo lea wha moe moe le whaala pupitonga. O le wha mana tuino le limas fultau sanga o le whaala pupitonga le IPC. E toi mana tua ai le umiola la tō whai au au nanga tū ma oti mai matanga ruenga le malo. Wa awele la tō wha mo moe le au au nanga tau malo se wha fawina, le renewable energies, wha te sei ma swinga o le tau po le climate change, o lona winga, o sei tu wa te tau o na suia ai fo I le pine, po le local IPC. E na ia matua ata ngia manino ai, le tui nato le wha tā ua le tātou malo I le malo si anga wha fawina, e maise o le te atu le ai swinga o ngongo le tau, wa fiailu tātou lalolangi o Maile Pasifika, whapena ma Samoa. O talafo wile amtango neiva yaso mo le tātou utunu, whasoi foia. E whatalo whātu I le nei wha au popo ngā o telefou mai le siu whonga le lo mua I Wellingtone. O le tala mua. O le vaenga wha iu o le peimeni wha apitoa le māloa mo le tau le soi fuanga. E te tau na maua I le so I teo ngā tupea la tau e anga waa iai. E pei ona si le fia o le so swani wha apitoa le nei mo le tau ngata le soi fuanga e tolu se lau lima se furu tā la le a whai. Sa mai vaina I ni vaenga se tolu. E tai se laus furu ono tā la ono fitu sene, mai en amato na maua I le aso whai ngā luenga mua o le masina o kuso, wha solo mai ai ia se tema, ma le masina fau le nei o ke topa. E le o tangata umo le tunu ua la tau maua lewe so swani, o nai wha apitoa mo tangata I fitus furu afe tā la malalo ifo la tau tupe maua I le tau sanga. Atoa mai ua atoa, ia le se furu aru tau sanga, le soifua, ai le mauani ala tau benefiti po o le peimeni fo ile nei so sonia I le tau o le tise ma le maros ianga mai o stangata I tongi la fonga o lo o alala manofo bau I New Zealand.
Sa tele ina whai tio ina le malo i le masina mua le so swani o le to tele o tangata ua le o toi no nofo i New Zealand a to ai mai ua mahaliliu e whapea na anu i aise vaenga o le tupe ma fua lea o na le isuia o la tu wha mau maunga o lo tau fia ele ofisa o la fonga. O la whai atoa le se lenia le malo ua anu ai masina mua e lua o le pol kalame nei ua sili atu e tolu se lau tolu se fulu miliona tā la. Sa whailo mai le ofisa o la fonga o lo wha maa popo ina le so soani e tele lava ni swinga ua umona whaia i tau mwhainga ina ia mauti noe maua umatanga taianga waa mo lea se leni. E to fitu se fulu lima afe istanga taianga waa i le tupele nei o lo ofia maua le ofisa o la fonga ia numela o la tu teunga tupe mo le teuina iai o la tu se leni. Ai o mai le sforeile na te nei, o atoa le ono afe ono se lau fas fulu fitu o tangata o mana nao e aua ne itu ina atu ia i lātou ia le neifiso swani, atoa ai Malaysia iwa se lau walus fulu faa o tangata o uma o na lātou toe faa foiane i le ofisa o la fonga ia tupe na se o na tu ina atu ia lātou teo ngā tupe. O le stofi o la atu la iai i luma o le whaamsinonga wha i tū malo i Waitakere au Kilani, ia se li i e fast food lua sanga le matua o modia leo, o na le wha lave tau ta awale na mali waisi tangata i au Kilani sifo i le Paulus Freile. Wha ilo mai i leo wha peo le wha lave sa tupu i le concourse i le pitonu o Henderson i le Paulus Freile. Na wha ananati atu i leo ma mawai se tangata i manua ti ngā ina na soa ai se ta male sa whaia i eifso sani mua ia veitai na umai lava lonaola i le taimi. Na ua le Lisa Tinsinia o Michael Williams o suenga na whaia na mawhaia i una tau fia i le ua mō lia nei e leo i lea whaala me lave. I le taimi nei o lo wha tau sanga ina fo i leo i au Kilani le visoso ni atu le mamaru le tunu ia la tu sa ili linga o lo whaia mo stamai ta i te lavau e lua fultasi tu sanga le matua o lea te lavau e ngoi a Amy Jane Smith mai le pitanu o St. Heliers na leilo mai las freile taruai mai le to e maua lava i eise fsota inga e lona ainga taru mai i le taimi o lo o pole lona ainga e maise o leo i le saunga le mua lea tamai tai mai o le mafu anga leo le whaatangisia o le so sani o le mamaru lau te leo le tunu o. E le ai o whanga nui na maliwa i fo i le istangata ina ua soa e se ta wale i le pōlest o na ina te nei. Whailo mai i leo i lea pita nuu e whaapea na tupu na whaalawe nei i le awala tele numero tolu i le pita nuu o Turakina pe tusa o le safutasi i le pō. O lo whaia pēsu e suenga leo e tusa o le whaalawe. E lata i le tolu sifuru lima afe, lea whai o tu lisi na lipotia mai le tele o wai aso o whaatelitali mo le wha nia o la tu tau sanga mo visa e ulu whale mai ai le tonu o New Zealand. Pei o na sila fia o atu nuu e iai a Amerika ma pe le tā nia e le mana o mia ni visa pe a fia malanga tā whao pe Asia si mai i New Zealand nei. Mai talua na toi de tala tua oi o New Zealand mo tangata malanga mai whafo e lata i le tonu se la wafe la whai o tulisi mai e tunu nei wa ulu whale mai i le tonu o New Zealand. O le aso mua o kuso le ana amata ai o na toi talia talo sanga mo visa ulu whale mai i New Zealand mai isi e tunu uma o le lalulangi mai tangata e fia Asia si mai. O foi numera sa whai lo mai se li poti a le vaenga o le News Hub wa ilo ai e onus fultasi afe lima se lautolus fulfa le a whai o talo sanga sa whaoru nai i ofisa malanga o New Zealand. Mai le nei a whainga e na o le luas furuono afe tolu se lautolus furua na wha mao nia ai lima se laus furima na te ena e le Italia. Olo na winga, o leisi tolus furufa afe, ono se lau walu sulfito tu lisi o loo fia malanga mai, o loo wha atalitali pea mo ni tali o ala tu tal sanga. O lea tūlanga o whai tio ina fo i le partia le National, ai na whaalia mai e le Minsta o fe malanga inga ia Michael Wood, e le whai ngō fia ngā ruenga o fe ngai mala ofisa o fe malanga inga po le Immigration New Zealand, tarua i nei o na toe fo i le tūlanga masani, ia fe malanga inga whaale wā o malo.
o stasi o vaenga o le whaasea le National, ona o te tongi o tangata o whainga ruenga le Immigration New Zealand. E tanu mai le tausanga i rua awhes fulfitu, o mai tau wina le sitia o le a whainga o tangata o whainga ruenga a lea ofisa o le malo, e siri atu le taisia lau awhe tā lao la tu tongi le tausanga, i le sitanga na iai, mai le se lau tau fulfitu sa iai, i le lua awhes fulfitu, le ua o atu, i le tolu se lau onus fulfitu le a whai o la tau ia i le taimi nei, a o le a whai o istanga to whai ngā ruenga e siri atu i le te ilua se lau wafe tā lai le tau sanga o la tau tongi sa na o le toa sfutasi a o le ua o nei i le lua sfutolu i le taimi nei. O walo i mai e lo fiso le tau ni winga malu lua le tau o le a fiai New Zealand i le nei fwoi vai aso ua amatalia. O nei le pta inga sa whaari ai e le wa ai tau le Met Service e whapea o le a fiai sa vidi malu lua ai whapea fo i le kiona ma le aisa o le ailonga o nā whaina ai i a nisi vaenga o New Zealand. E amata atu i le pō le asolua a tae ao o na malu lua rawa tūlanga o le tau mai o se vaenga o le motu saute o le whapea o nā fia tele ai e whapea o na mamafa ai fo i a le kiona e pau i a whapea ai fo i ma le mauga i rua pehu i le motu i mātū. Whautuanga mai stasi o le ofisa o le tau o John Loa ai whapea a tonu e le te tau na wawe ave ese o hu mawhana whana i le taimi nei e ui ina o le spring le ua tātou iai o na o winga malu lu e pe o na mai ta wina le a whaina ai o le tunu ui le nei fo i vai aso e le ngata ina o le a malu lu i a leo ia ai whapea fo i o na maati ai le malu lu i le pō. I leisi vaenga o le tātou tala ua toe whaafoi mai i whanua i a iwi o le silia i le ono se fulu o tangata Maori ma Moriori ua silia i le se lautau sanga o i le tono se whale mata anga tele i le atunu o Austria i Europa. O le tele lava o iwi na eima vaenga o tino maliu na ngau ia mai i le tonu o Niana a toa mani Malai sa whai i taua i New Zealand nei i le vai tau o le afe valu se lau e se tangata e longa i le ngau inga o tuunga mau. O le aso nafi le sa whai isa sa ni ngaloa ia i le whale mata anga o le te papa i Wellington e alo ia i le toe whaafo ina mai o hivi nei o tangata Maori ma tangata Moriori i le tunu mai do tele a inga mo wo ma sui o le malo a tō ma isi whaalapo tonga sa whaatasi ai. O le fast fuma le iwa o tinu ma liu nei e whaapea na ngau ia mai o la tūtunga mau i New Zealand e le tangata e ngo ia Andreas Reichek i le vāo le tausanga e afe valu se lau fitu fitu ma le afe valu se lau waruiva ma a wina atuai i Europa. E fitu se fitu tausanga le umi o whaia fesa o ta inga o fitu sia inga a toa mataru noa ngalo ia le vā o le malo New Zealand ma le malo Austria mo le toe whaafo ina mai o ia mea e pei ona sa teu maruai ma whaia i eisu asuenga i le whale mata anga o le talafa solopito i le ai o Vienna mo le sili atu i le selau tausanga o mawai. Tau tele tangata whaatau na awe whaananati i whafo mai le tonu o le whanaloa tele o le Costco i au kilani sifo i le fiafio la sa nafi ina ua e le whaailoilo mo se mū po le fire alarm. Lipo tia mai le whaalabelave pe tusa le tūlai whai le fiafi mai na wawe o no o atu i aile vaenga o le tinei mū ma muli ane i loai e le o se mū le pongai o le whaavita hauri ai o le asu mai se o ngā umu i le tonu o le whale na mafuai ona le fire alarm. O le whale o loa tele le nei o le Costco sa whaato a te talalo ia i le aso lulu taruai mai to tele na momoe ai whafo e whaatei tali tei mi talai ai whai te toa ina ia vave ona o i te tonu e taru mai le tei mi o loo mai te wina le to tele peo tangata whaatau o loo anga i atu mo whaataunga i te tonu fo i o le company phone. Ta alonga, o se tala whaanoa noa mai le tunu o Indonesia, ai titi mai se lau lua se furuiwa la whai o tangata na Mali liu, ma leisi se lau walu se furu na manu nua, ona o se vevesi na alini mai ina ua uma se ta alonga soka i se malait alo i Malang, i East Java, i le pole asto nai, whalia whapea a tonu po o se tasi nei o whaalawelawe o pito mātu ia, ua ani mai te tonu se malait alo i le lalo langi a toa.
whailo mai e leo e whapea o le ta'alonga soka i le vā o le kalapu o le Arima FC ma le Persibaya Surabaya i le pō o le astona ai na mafua ai le vevesi ina ua sao i le tono o le malai le au tāpua ai le au na whaia ina ma o tuai ma leo le pui ngā ma whaao ngā i nai i a kasa ona e tau whaafile mua i tangata na misa. E ta ai ina avea lea wa mea na lo lofi ai lo le to tele o le au mai moa i whain toa e oa i whafo ma tupu ai le whaalawelave ina ua wheo mai ma soli ai e isi tangata i a isi sa fia sao i whafo o isi fo i na mali li wailau i tonu o le malae o na ua neise e le lei e maa na waina. Whaali mai e le minister ta alonga Indonesia o le a toi sila to toa le malo i tu langa o le saunga li mui teimi o ta alonga soka i tu tonu o le tunu o Atua. O Indonesia le wha moe e tari malo i ta alonga soka le FIFA mo au i lalo le lusi furu tausanga le Atua i le masina o mema iuni o le tausanga a sao. Mai o stasi fo i leo o tunu o tolu i ai o tunu o lo tauofo mo le whaia i ai o le taimusanga o le ipu a sia i ta alonga soka i le tausanga a sao ona ua wha amuru ese i saina lea na tuu e tari mano ai i lea ta amitasanga. I kirikiti wha ale vao malo, le vaenga o tama i tai, ua maua le malo mua le White Ferns a New Zealand, i le vaenga o ta alonga ta ilua sifuru ova, i le vama le aua le West Indies, i le whae unga le vai aso. Na tuli ai e New Zealand, i a ai zelamo le fitu o le West Indies, mai o le tulanga na iai na maua e New Zealand ai, i a po le ai whaasili e malo ai, ai toi tasi ale polo o lo du toi o le ova, i a po ala tau ova e lua se furu. Ua te tusa ai nei la au e lua o tai tasi malo, a le o ta pena atu mo le ta alonga lona tolu i le so, mai la fa inga e 5 o ta alonga o le series le nei T20, e pei o na iai le ta amina sanga le White Ferns a New Zealand, i le vaenga o le kelope i le West Indies. E o le fa ai unga le na o talafou. Lawa e whafonga mai tāna telefonu nei tai au, te maula me noi whafonga le iwa le tau nei luas futasi minute wa te nei le valu le tautua le sifonga le laumua. Ia, mano le tau atai, mano le ngā rurue. Ia le atal tātou pese i disi o wharinga tā ua wa foilo tau si le fia. Pea mai el tātou whawhiwhianga mai le fionga aswao. Santa,
Malo whaftai, whawhamai, whawhiwhianga so whiwhiroi o tai au, luas fulfitu minuti o te nei le walu. E stasi o tātou whaasidisilanga tā ua le lai whawhonga me le ngana whapeo tānia. Ai umau na utango le toi whamtalatala tu le winga o le whaasidisilanga le nā. Pei o le tasile ai tu tino fo i leo o tomu whai whaatalatala noa tangata i a maua ni alatou ngā luenga. Pei o le anganga na le waunanga lea. E fono ye fanga solo mai se la vole moto i saute o tau Dunedin. Fa solo mai ai Kraistete, fa solo mai ai nei. Ia o fono tāua ni wheloa i ai mane atunu. Tāua tere tātua i ai. Mo lo o tau silfia tasile a tau tuoro i tātou walong whanau Samoa. Po tama whanau Samoa no ngā rua i foi. Ia e fiso soa ni tele tal tonu lava o ngana leo swafi tāuli leo fono nei. Ia mo lo tau silfia. Ia whafonga mai lai whasisilanga nei. Ia awale whafonga foi ia oi oro e mafuta mai. Ia whaftai. Kia ora ana, malo e lalei, whakalofa, lahi atu, tālofa, mauri, tāloha ni sambula, halo o la keta, tālofa lava. My name is Donovan Clark. I am the Chief Executive Officer for Toitu Te Waiora, the Workforce Development Council for Health, Community, Education and Social Services. We are looking to transform education and workforce through partnerships and connections. Over the next 6 months, we will be holding events across the motu, and we're heading your way soon. We want to speak with you about how we can help shape training that opens up opportunities for your communities, and how we can work with industry, Pacifica businesses and communities to support sustainable and successful workforce for the future of our people. To find out more, please visit our website www.toitutewaiora.nz. Anō reira, e te iwi, ka nui te mihi atu mai tēnei mokopono o tainui me ngā tuku mato whaurua waka, tēnā koutou, mauri ora kia tātou katoa. Wa o mai le taimi a se i a inga i Samoa mai si antunu o le Pasifika. E mawalo a veroa e te malanga i me se pele i ante oe. Pea e manumalo i whailonga a le DJ Cell. E lua whailonga i se ina i le whai ungo le masina. E te anga wa ai pea wha tausau top up tolu sultala pesi antu e lafo i Samoa. E mau fo i lua a veroa pea e whaunga ina le Click X Pacific. E lafo ai sa tupe telefoni DJ Cell i Samoa tonga mawhiti. Wa ai lua a veroa i mi se te malanga i Samoa ai to tongi le DJ Cell lo pasase. E ia inga ole dei wha bitoa. Ia, leisi tātou o nangana whanau rua mono tau silfia. O le maru le tātou tunu e isi alo Samoa le e le na kompani le whaipa uta vale. Ma o le kompani le, e mawhaina na tau suia pa uta vale. E whautua ina fo oi pa uta la whianga i mo le uta vale po lo usa. E fo e maua e fo i maa uta vale fo. Ia, e mawhaina na tau whaia le wheel alignment whasa o sa o le nifa pa le ni pa o uta vale. O le ngor company o le kudia autokea. O le alo sa morsunga talipua. Ia e iaile na lana pisinisi le idunga le wala le o Vivian Street. O Vivian Street le tai Wellington o le duas futasi numela. Tu se te o le manga whāna i na talata lufu tasi. A mataron wha le mura ta avale. Ia o le tele i o paka ta avale i luma. Ia suoti ai pe vala outsunga ya tali ile valu o tasi iva tastasi iva valu o tasi iva tastasi iva e por telefoni foi ole feve yo o lua fitu lua o fa lua no valuiva o lua fitu lua o fa lua no valuiva le fo ye fa ilo malsunga atali e ma fa ina fa ngale after pay ya no vingole ole after pay le e mawhai o na alu ala ta avale ala tongtongi maari e o e pa o ta avale tulo. I wena mana ia. Ia aile ise interest. Tu sa o le after pay le afa pe wa ule la fai pa o ta avale pe fai le wheel alignment. Ia pe whatau le maa o ta avale. E mawhai na wha ngare after pay. Le isi porka la mena e mawhai na tongtongi maari e. Ala ea lau ta avale. La e fed wai. Ia aile ise interest e tongia. O le sinafso soni sunga tali. Aia e susula il fale lea. Fa ilo ye sai fa fonga me si fonga le mua. Fa ilo ye. Ye maua le pa ua mo oe. Ia misa tatou Samoa. Ia o le fa linga na mo le fa lo lava le ua te le titi la fole valu. O le tautua le si fonga le mua. O le si vaenga fia longo ina le tatou tudu. O le porkalame le aso lulu nei o le ato fe vai dia.
O le atala noa tu ile fionga whamsanga, ia po le fionga la wano, la whatautai al po karamelea. E wha malama tu ile whatumu ina o pepa i o le palota. A va pela ile whatumu ina lau pepa o le palota. Ia palota whaloto i whale. Ia le amaua vanoa le po karamena e wha. Malama mwha idoa tu ile whatumu ina o pepa o le palota. Ia manatu fo ise i whatumu whatastata o pepa ile asolulu. Pe auria, asolulu o le aso nei. Ia mana i fo. Ia, o le teimila na o le se fulu le tae hao. E le lope te ua ome manisi o sui au ai o lo o tama mo e whenga pālota ia. Ia e whautua ina le atunu ia tautua nāla o pālota e tauna whai. Ia, le utoe lua sifuru valu minuti o na tāle o le iwa. E ile vaenga le na tala no atua ia le fionga whamasanga i le tātou porkala mele o tala la urunga o le vai aso. I le whaonga ina le upule o le wha lave lave. Pe o le pōlenga i lau vai ai ona o le pe tau no le wha lave ia e le fia au ai tātou whanau e o le ni usila i ono le whaonga ina le upu wha lave. E o le aso uloa ia i tātou whausia se upu whau e tau o le tausi a inga. Ina ia ua le tu whatasia wha lave ma me whai ale a inga te tau ana whai. Ia o le taibi e whaalongo i ta maitian whanau ni usila, ta maitian whanau i whafo le upu wha lave. Ia pāle toi fi ai ni me whai. Tau so mai nā wha lave, whai so nā wha lave. Ona ua tu whaatasi uma me whai a tātou, ua tu uilano le upu leo le wha lave. Whamatele ala gata tau ona tātou whai e seisi upu fou. Ina ia tau wha malama lama i rau atu pulanga lea. E iai me whai a inga me te tau no whai e leo ni wha lave. Ma le velo vili ma le tolu falu lima o fatasi tātou tala noa ma tātou whaasoa ai. Ia, au afu i le anga i luma. Wa le wona me le ngatu pulanga lea. O wani ni fatasi ele ufa lave ma le tausi a inga po le osi a inga. Ia wala tau le fi fai mea ia i mea tau te whaia. Ia, o le anga ina i luma i tau mai tau le ngatu pulanga le i le amu atua. Ia la tala tulu tātou le ina le tolu falu lima o fatasi. E vini mai tātou tata noa, po lea foi so manatu tātou mtau po la, te a whastai. Ale o lea fo iso fine ngalo o fea tauna tāwa vai a ini me o wha lave. O fea tonu ai tauna tusi ele laina tua oi o le wha ngaino le upule wha lave. O le tau mo fai ina ia fo ile le tau tata i mai manatu o whanau na ona ina ia tunu. Ne ia lua so leo langa uma e o le toi fia fai a tamaiti le ni tau singo ni a inga mani. E le whapela ua tusi lima i tamaiti. Ai tuso le tau te wawa ai mamao iai. Whangaina lupu, whaarawe lawe. Ia, wala mai tātou leina lau talatu. Tolu walu lima lu o fatasi, ia pole o wha. Tolu walu lima lu o fatasi. Ia, le wele tātou walau leina mālo so i fua, toi tātou pese staibi, tālo whalawa. Mālo so i fua e ro songa. Tālo, o ame tai au. Mani o haftai o tulau, songa. Whele sau ila walau? O Wellington e. O ia, sau no maia, mālo lawa lun sai. O mea tau whalwe la vele, tala loa mai e, pe o langa o le mele o tupu nei ua. Wa o ai me e leo ni me e a fia i tauna fai pe o me ma fai ana fai e stanga tā ua pe ua wha moe moe a wha pe a fia i ma tulanga le i whanau pe lau mele na ua tau silingia e fai e tukulanga le mele o le ua ele me fe mol falu lafi ia ua tātou maho whaulea tātou i Samoa pe a ta o me o a fai o pe me e fai poiponga o maliu sau no mai ei
Wa luna tatu wala udeani. Toi wala mai mana e fina ngalo au. Ia, tolu valu lima lu fatasi, toi wala mai mana e fina ngalo stamane a wole mai. Sangi funala au Ae ala usu ita Ile faiva o mafau Tanu polo uko pole Ne ite I uale tanau Taunu uaile upu Uale aule ila ilau Aue ae Se I fai mai saupu Petua ini mala Petua imanu Saupu mala upele Kau masina ikuwa imagu Se inu ane ai Tama ole nuru Teine petua inia O usata fai Ole au amene ilunga Ai popole no uloto Ona o santupua inana Ne ililo utuma Ae ali alina o utuma Aue ae Se I fai mai saupu Petua ini mala Petua imanu Saupu mala upele Kau masina ikuwa imagu Se inu ane ai Tama ole Ya, ma lo so fo mo wol tanto wala u fa ma lo tu tanto pese talo fa. Ton. Tu ma mulu tu tanto wala u le. Talo fa tanto wala u ma lo so fo.
sa mel tatu pesi fa mole talo fo valau malo so fua Hello fa. Ya, malo wa meta. Hello fa lava tu fue fasta mole manoa. Ele sa wila yo tu kalame. Falo molongo atu esa o le lava sa noanga. Ile upule le fa nga ine le upule le fa le lave. Ia esa o le lava wa fo ambise lava na I fa na fo lo fa na ni sila. E pe yo se me fa ya se me so ani ala o fa pe lava o fa le lave. Ai tele lava upule le fa le lave lo wa lava la ngona me si o tau mala masi. O me o fa le lave o me ye tupu o me pe yo fa sitangata o le tupu me pe fo la le talan fa lo te ia me tupu ta longa te ia o misa o fus. E pe yo le nga tono ana le upo le fa le lave. Ia sa ola sa ole le lo sono. Pe a fa ia tula I mene o le soani o le alofa o le lango. E tele upo ta una ave ia ile tulanga le na. Ai le tala fia nga ile upo le fa le lave si ta ita lava manatu na ta ita. E mana ia le tu ia yo upuna ia ta to ngana lava e tele upo. Upule o le fala ve lave lo o iloa ele tala fe ngai e upuia awa meio o fa ponga ia ai meso maliu so se me langolango o la tate o efeso soani o no ole alo lofa e o langolango ia ai fa longo lo ifa mai fe fa la ve so oi a vo cosa me lo con coupe fa la ve la e la o wa lava manatuna o au ele tala fe ngai le upule o le fa la ve tu langa na e te lava upu le ngana e fa au nga ai ave esele upu o le fa ala velave I si o ta itala ngona vai ma lo fa alo fa mani le tu nga lu ngole ase tu fue tai la no vinga ma le upu so ia le pa tai ia so fo ia tolu va lima ro fa tasi va mai ta tu tala no pe yo o le fatino ina o le alofa o tatou I me fai a inga e me so le ia tatou fa nga foi marikale sia pe wa fa nga le fa la ve ona te va lo le tu pulanga tala vo den fa na fa ma lo so I fo talo fa ya lange mama I lo sunga de wa lo ma lo so fo ana ya wa melta ya man wi fa sta ya so no mai lo sunga ai lo foi la ale tu le ya se me fo la lo la Nadi. O le fa la vela fa la vela. Ai
ese foi tu nga falwe lave se ngai ma lo tanto tu no mai e ye falwe lave na le tamama le tinama le fana ia a fa mala mala le ya ma mai ka mai ke kala ngoi kongo le falwe lave le ma le so tanga o ka ko ma le falwe lave e mala mala foi ka mai ki ai a fa pena na foi atua au mai le mele au mai le mele fa ye falwe lave e ngana le ke vai manga ko mi ka mai o ka pe wa fosi fa ngo falwela ai fa man lama le ko mai ki so kanga o kanga ka le ye falwela ve ma ko kongo ka ko ai fa ngo fiele falwela venga le si ku ia a fa ye mo mai me ai falwela ve fa so ko mai ki wa ele le fa ya ko fa falwela ve mo mai ko mai ki fa falwela ai a bo lo me e wo ma wa ka ma ki nga ai le fa so la nga fa me le wo ko ngo ko i lungo le ala ko ile me malu ole e fa mali e nga umai ku umai ole o fa pe nga fo ila inga poko ma la inga lo kel o le si me a won ma ba fo pa war kala fa ko mai o le ale me ma wo mai le ale me ma wo mai so ngi fa le la vele ha ko fa pa pe nga fo ila inga lo kel le ale me ma wo mai penga ai a mo mai o me mo mai te fa ko mo manga le mai ainga fa so ku kusa e kiki te kele la ku kongo le fa la vele fa so ku kusa le si kai ni ke fa ya ku ai e ale o pole ku ngo e a ungi a o ka ya nani mo sili ya ku la ilo ainga ma la fa nga o sili ya ku le me o mai le si va nga le nga la kiki le la ku fo ai o le fa la vele ai e ile se senga lo ko si ainga mal fa ya fa le le ngo fa le o fa le o ka ko ma sengi e ye fa le la ki e fa le ku nga e fa le ki kele ya e o ka ko ma sengi ale o fa le ai a fa mal mal le ya lo fa nga u le winga o fa le ma le soi fu nga o la mai ai ba ku am fa solo mai ya ele me fa ya nga bes ya ku la mai o fa mo ma ala u nga so ngia a mo me fa so kusa fa manga ku fa nga o ngi ngalo la ko wi nga le mai so ngi mal fa mo ngi ai mai se fo yo lo wa ya wi por kalam so ngi ku nga pe o mai tau i lo fidanga lo ta u fa mala malama me yo e ka u ke le fa mala o le fa ya ka ko le la ma ke wa liska mai ke fe silia me nga ya o le me ala i fu fa le me le o le so ka ingo ka ko ma le ai ale le lang fa mal malama le makua i le fanga ya e ke fo ia manga ko ko ngai la ku ke le o lor so kanga le ale va ka u le ka un mal malama le e ko mai a me se ka ko ma ku fa mal malama le ko mai le so kanga ba fu ai fa la vele yo a me se la lo o le tu fo le e fa tingo fa na o le wi ia la tu to lua o la foi sili foi le mau paolo pe o fata ia o lo walo ia o le tini o le la sili foi le pe fai so o me to wa inga pe o le winga le la so fi tanga foi e ala e oi ma ku foi le upo le ku e au de ka wola e au fangoka e au ka wola e au fangoka e fai foi fa le la mau paolo la a fa pe la fai long fa le ai le amanga ia e le ai ngolong ko lua o la e ye so wainga e fesilingia foi lai o e ye so wainga o la ko kuang foi i ma ku o lo ko lua e kele o le lave o vaenga ia ai ane le lenga fa mal malama po le mau paolo po le ngofukange po ai lava e ko kongo le lio wa amaka kwai kongo le lio ma ku mfanga nga o ko ile ai ngalo kele ile ai ngapo poko mangisi vaenga ai ale le yang fa mal malama vaenga le e pongi sa o le lo langi o ko mai ki le te silingi ai le nga wa fa ka wa ko kele no le ya ka ka si nga va nga o le wa o ye ni va ke mo fa ka wa la ya ka o le ya ka fo nga o le ma fa ye le ska mai ki nga ma ia le ku wala lo ku long ka ma ma long ki nga i se fa le la ve e fe nga ya ma ka pula ya malo sai mo finalo lo fatto in manuia le son fo fo manuia poi lo sunga le wa mal pokala so fo ya so fo mana ya mana ina fi ngalo ya wa ya pulinga fo ya tato ya so ya sa tato mai no fo le matai sa tu lo o tele o
ia po le tamafu le ainga toida fai mai me le a e unoa ma se fa mal ma a maua fo ila pe to tali mai a inga ia fai fa le e se ase ato e maua ina i e le ni ana ia inga ia sa ai pe ole swing al to fo le ni le utato no foi fa o fai foi fa al fa ngai no pule fa la ve o te vai le ngatu pulanga len fa na fa no winga pele wala nga tau na isi tai me tatu sui ele upo fa ngai na ia mal mal mata miti al ta wol pitola u na mai fo stamasi fa mal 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 le a mal mal mata miti ia matanga ta uma ele ia se me ala o le masa salo ai ia la talta to pese tala pel tatu le na tolu valu lima ro fatas Statu wala ulina ma no so ifu talo fa so ifu menuia ya fu e vole no ya o amal tayo mo ia fa fitai va kula sunga ya so no maya okay ma ngai fu ma upu e mongia awa le yale au mai luma ia ka ko fa so na fu e manga yale ko fa wa e se upu ya ole oke kau muri aku fina ngalo kamale nga umaku ole winga ole foi ka ko pe ya le mel fale ale le fa vai ole se fale manga ya foi longa malo simolo kula iba fa pe nga foi la le matua ila nga fa nga ale le nga fa ulo ka fa vai e so i fu ma fa ka le ka mai ki mala malama fo sa ole le ai ole winga fo le ke kau popole ai le ka ko swinga o meanga ai le kaiminga onga o ka ko fanga onga fisidi lo le o aso la war no winga nga se me yang ka ko wo mai ya mari no winga nga se me nga ai ole me onga ka u ko mai ki fa ma ma wa ole upo ai matua e iai lor kanga kai le osi ainga ai ke farongo e koe e ke le osi ainga lo ai lo le ele langa o Samoa le iai ale me vole le mamuru me uma le famole mole mari ia ole winga le upule pe nga maua ku le usanga se upo sui ele upo fala velapi ia ngai ke le fo ia me fa vinga kwa pe ole soan ia mo soan ia so se kaimia ka ulo ka megiki le ka so sangi help i le aingo lo kinga i le aingo lo kama i le aingo lo ko lua i le aingo la wava mo o me umanga la ia mal malama pe nga mali ai le sangwanga suile nga uba wa mangingo fai fo ila o le menga ka ke va ai o le kai po le ulo le ainga ele le ka sino awa ainga sa ai nga sausa war sa nga ai mo mai le mea fiu ai au kau kua e vai mai ia kasi fola nga me fa lo ngofisili ia le ponja ia o kongwa maka mai kongolo o lo wai fa nga le leila wa ai fa kongolo ka mama lo kinga ile fainga o ka ko fala velave mena e ke soi fua mai foi o ia ke alua ia mari ya lua ya al me vole le ka ke kau mo e fa ma le ka maki ai awungi ka ko kam foi vole le fa pe la sui longo winga la e fa pe lo le wo se le menen ka ko mai ya sola ola sili la le ka maki o le so soang ai lo fina ngalo la fa tu lo la wa tato fa na lu mo paulo tu papa lang yo ma o i ti o sai na le la wo tu nei le atali tato po le fino tato ya ai ele fifi lo la no li po lo sion fa tu sa ola tu nei va inga la so la lo ka finge po lo ka ka le wo mai malanga wo le la fa pe o palangi po le mau ya e ma fai fo ilanga fai lo ka finge po lo ka ka o mai i se o kala ngoi fa malama yai la wanga nu nani fa malama yai kumanga le bele ke e o lai o e malo wai yang kaule ye palang ila wo malama fo io ya fa fo le ye palang o le fo le me ku puma ya o e pola e
e ka ua kuala fesoasoagi e faia Samoa ia alaga o kope iai le kulagaga le palangi e lufulu kasiloa aluloa e failoga ia ae kupu ma lo pe mai e vai mai le aku makua o logo kolua e vai e kwa vai ma vaku le ke funga la au ma se ia fa penga ia mala malama fo ko o ka mai kiki ia mo fa penga fo ia wa ka ko ia le anka ko fa lo ngoi la so ku foi ka mama ka kinga e alu lu ase o ke lo mo ko va pe mai mo ka fe pe alu se ai ngolo ko sa e ku se ko lengi mai ai nga o ia e alu de mele wa e mala malama fo mo ma ngai ala nga e foi le e pe o mali e sa wanga sunga nga uma ia mala malama le lo au ai nga fa mo la le o makai o le ai ta mal sa mo ia mangingo wa ka mo lo fa la wala au pai mala fa o mai e fa la le o ia ngo mai lo le I foi lo kala o vidi mai sa mo le mele fa pe ia ko walo lo fa mai le anga ya ma tu so tato foi le fa la vi sa mo ia aver ku pe sa mo o ka ko lo la ko I le ko fa sa nga ia nga ka ngolo la ia fa lo mo mai lo me o mai lo ko fe au o mai ia ko sila mai mea ia o mea ia nga mo mai ia e ka ngolo pa ia si mere o ya o ia e ka nyanga ka ko sa malo ole si vai foi le ta wo foi le vai le ta to fa so ai wai o te mol mawa wi ana matua o fo le si tina na le sa mo le lo fo mo sa mo fa tin sa ole io ia fa tai mane fa pe le te sa mo fo no le we ni ana wo sau ia wo mal fo Ang me ofia. Alangala lang si dia la io la ia isianga ko fuanga lai pai. Ala le koi me ko inga. Nga anga fifa ma fa nga ia si ai ngos ko ingo si dia la ia. O polo la so fu la manos. Ai polo me la mga me si suri ko ka singa se dengi so le nga fa si. Si como ka me la ya. Al me na wa sa wi te ko tano la sa. La mangui pa nga me va nga uma e ku se mo lo me nga ka mga ku mo ngi ka mo ki ma fi ai sa o le ia malo va fe so le lo malanga mo se taimi to tala no I malanga sa mo ia va la mai ia lo fa tele atu e maduia le yaso pa wa le kala fu va ve fa va ke mi ku fu ia de shower complain ka wa kar so I fu sa mo ke fa ia ku fu ka ma a inga na mo ia lo fa no Ola le mea ai o mea sami. Ia, sole. Wai le koe ke vai o ali ao, o le faisua, o le vanga, o le sea, funga. O le aise mea ke le maua I sa moa. O le ufi la, o mea mua nga le whaila ukala. Ia. O le ufi. Sole. Ano ngoi kala ka ngaka wha mea o ngufo isa le ngi ufi. Wa ufi lo I mea le fast la fainge. Mana yaso. O le aise ngu ele ale ke whanonga kui lunga Facebook ia whai mai ua kaunga ka He te ko tātanga te leo ngā lue. Ia o le mea la ngai e le wheso o ka ila kong ka la me mea kara kukanga. E kaunga ka le complain mai ai o ngaka ka li le vai aso. Ia songa fuwa ona na ia sa ola. Ia o le mea la ngai le wheso o ka ia. Ia mo. Ke whangu o le maa ke ki kufu ke maua le ako ufi ngā le lus fulka la e kumu le ako lapo. Isa tua maana iari isa. Mea la ngā le fo le mo le whafonga angal ka koko o le makua I ka mau a inga o Samoa. Nana ia. Ia koe maua fuer ka ko skaidi le ngai skaidi le maua Samoa. Nala, malo. O fula ua ia I ka mai Samoa e makau ki er kaunka. Lili. Tato te whasoa I staimin marama. Ai alofa te lea tua manuia leso. Aftai. Aftai lava. Ia, malo mo le whasoa. Toi whaatala whātua tātou telefon mai sa mo le tātou atunu o, e le tau āmatamtanga le nei fo I masina fo le tātou sa valinga. O leo sa whainga leo le pole aso tō na I se whātu anga marijuana. Na lawe ve ai malu le malo e tō lua. E na ua oso whai mai I lātou I e ana le whātu anga marijuana. E se la au malosi o le ituainga o le sifuru lua. E tō ono o lo tau sa I lie leo.
O le toa tolu ua wha maunia mai le fesoa swania le fiu anga o Salavalu, ao le isi toa tolu o lo masano mia. Wa te talo atu ai le sui ko masina o mtanga rengo leo leo, papalii Mona Lisa tia ikete. Mo so se tasi na te si le fia se no whanga o la lafia i la tauia. E na ia wha so ta iane se ofisio leo leo la tane. O le toa tolu wa wha asala lau nei mo mauti no la to swafa. O apisa lo masua, po o setu sua, mai la fio anga o sale la valu masata puala. Ma sina langa tau lelei, po tiata ma sina langa tau lelei. Ma manuia la faele po o manu la faele. O i la tau ye toa tolu, wa mauti no nei o la to swafa. Ai o lo tau sa ilia uma i la tau. O lo il mo tangase ngase malul malo na a fiel fa la vilave. O lo fa a wau yei tong fitinga. E reporti ma fa mo mongal fa mai fa ma matoto Samoa. Wa watu le to se lawi va se fulu ngase wa fa ma nei o la to toto le fa mai. O le limas fa mal fa pasene o la to wa fa ma matoto le temile nei. Wa ta iono se fulu sanga anga i lalo. O se vainga o faa i lo manino le fionga le minister o tanga luengo le soifua malo loina, va lasi lo pito whanua to anga manga ta fito sele. O se vainga e faa noa noa i o tupulanga wa a fio lanto fatungao, ma wo o le tūlanga wa te tau weo na faa ma mao lanto toto. O le fale mai faa ma maa toto le nei, na mua i faa tuwina e lesa a vea fo ima minister, o lea fo ima tanga luenga o tula i mai le whainga maa lo taluai, le fionga mulitalo si a fausa vui, e le tausanga e lua whema le tasi. Sa na o le toa se fulu ngase sa wha ma maino la tu toto. Pei tai o le temi nei, wa maua e tele le foi numera wa o atu iei tangata sa moa i upolu ma sa vai. O se tasi wha noa noa le fionga le minister, ono iei ila to e to lima se lau, o tangata i o te tau na wha ma toto, ai o lo lato te ena. E le teminei, e lua se whamale lua masini o lo wha o ngai na le wha mamai no toto mō ngase. Ma o le tausanga wha le tupe o mawai. E i le wā o le tolu se whamale lima i le wha se furu ngase fau. Sa wha mawina, peitai o le teminei. Wa si itia i le ono se whamale wha ngase fau. O le tausanga e lua afe se furu maliva. Na mai a fau si e le no whanga fau i mato tua mō ngase wha mama toto. Taluai o le pūmo mo le no whanga na a mata mai ai. Ai o lea no whanga fau. E ono se whamale whamasini wa wha o ngā inai. E tali atuai i ngase waitotonu o lea tanu. O loo talia isi masini fau e wha moe taunu mai. E le aso lua se whamale tase o ki topa o le tausanga nei. Wa toi wha o popo isi hawa noi valu se whamale lua mō tama whanau seila lea tanu. I la tau ia wai ua onga matari tali ni a wanoa. E ale tau sanga o lo tu ina tu le au nanga waa Samoa. I company te tele ia tunu ui fafo. Wa whaai loe lau timu ia a fo wele se wa ai o le officer sidi o le au nanga waa le tunu. Ona o le tele ia awa no wo fo mai company waa te tele le ngata waa la uloha o meli la upasese. Mō tātou tama whanau ai sa matua i poloka matapu nia ia awa noa. Ma toa tele ai whanau sa tali ni awa no whainga luenga. E le teimi a wā a fia lea tunu i le whaama i le COVID. Sau no lau timu ia e ui i le tele ulu i tau sa whisa ngai ma le waunanga. Ai maise le uti o awa no mō tātou seila. Ai sa tuli pēle manu lau ti le company waa Samoa. Ia mauti no lo wha a wau pēo na tu inatu a awa no mō tātou seila ngā lulu e lungo waa ia tunu o mamao. E le lai titi le maketi leo lo tau wa aisa mo le sa ilia leo awa no mo an tam whanau seila. Leo wa whaipa angai ma le company le MSC. Mai lo te talo le fionga lau timu ia. Ia te tala pēr le whai te toa awa no mo tātou seila. Ina ia mawai awa no nisi o tātou walo ma whanau. E wha umai a te sema o tau sanga te tase. O le au whai o seila sa mo o lo ngā lulue lungo wa ia tunu i whafo. Wo o atu i le toa tolu se lau. Sau no lau timu ia, e te tau i alo matama whanau seila lea tunu, o na awal wha ma o maua hawa noa e maua, o na ele whaingo fio na sa i lia. O iel fōwhangal whaala boptonga al maal se angatau el tise le IPC. E na ia whaia sa lātou waso wha apitoa e mana tuai le limas full tau sanga,
Talu ona avele IPC ma whaala po tonga tū ma o te ala malo. Na wawai ese matuto tasi le au nanga le IPC le tausanga e awhaiv se lau fitu se fulma lua. Mai ile vai ngō pule ngō ngā ruenga te tele ala malo. E le teminei sidia ma le tol se lau le au whai ngā ruenga Atua le IPC. O lo ngā lulu e le te tonu i upolu masawai. O te semo le tausanga nei le ua fuafua e whaatau nu uai le wha moe moe. Ma ua iei fo inisi o porkala me whaatau vanga. E le whailo inga le sāwani ma le pule sili o le whaana pupitonga le malu si angatau el tise, le whionga whau muitau ili yese toi moana. Wa ia mai a whaala wiloa fuafuanga wa whaata oto mo le wha moe moe le whaala pupitonga. O le whaamana tuino le 5 tau sanga o le whaala pupitonga le IPC, e toi mana tua ai le umiola la tō fwoi au nanga tū ma oti mai matanga ruenga le malo. Wa ave le la tō wha mo moe le au nanga tau malo si wha fawina, le renewable energies, wha te sei ma swing o le tau po le climate change, o lona winga, o sei tu wa te tau o na suia ai fo le pine, po le local IPC, e na ia matuata ngia manino ai, le tui nato le wha tāua le tātou malo i le malo si anga wha fawina, e maise o le te atu le ai swinga o ngongo le tau, wa fiailu tātou lalolangi o Maile Pasifika, wha pēnā ma Samoa. O tala fawia le amtango neiva yaso mo le tātou utunu, wha soi fo iau. E whatalo whātu i le nei wha au popo ngā o telefou mai le siu whonga le lo mua I Wellingtone. O le tala mua. O le atoe foi I le taunga tā le tau o le pensini ma le suau o ta wala I le tono New Zealand I le taimi o le tau mawhanawhana ona o lea ua whaailoa e le malo o le atoe wha au ia Januari I le la whonga o le pensini po le fuel tax lea o lo tā fia I le taimi nei. O mati o le tausanga nei, lea na tau fia I le malo le la fonga le nei o le pensini, luas furuli ma pasene I le tau o le lita. Fa o popo ia I ma le se lea o le afa o le tau o pasese o pasi, ma no foafi mo se taimi le tu mau, na amata mai le toru masina, ina ia fesoa son ia I ma fatianga o le tunuu, e ma fua mai ona o le taunga tau le soifuanga. Ai ina ua mai le masina o Iulai, sa whapeo na whaeilo mai ai le minstau tupe ia Grant Robertson o le atoe wha umi atu le nei fuafuanga se ia aulia le whaai unga o Januari o le tausanga fau. E tele whaai tionga sa whaasanga I le mahanoi le amatanga o le tausanga ona o le sitai o le tau o le soifuanga e au fiai mo le tau o le pensini lea na sidi atu I le toru tā lai le lita ona o aafianga o le taua I Ukraine. O le fuafuanga le nei al malo mo le tau o le pensini e sili atu I le tasi le piliona tā lalo na tau I tupe ua le maua ai le malo. O le tau o le pensini New Zealand le teimi le nei o le lua tā la 5 sene le lita mo le pensini I watasi. Ai tele tu malo e maise le ai o aukilani o lo tula mai le lua tā la 5 sene le lita. O lo na winga a whai toi amata o na whai le la whonga le nei le malo o le a toi o le tau o le pensini I le tā la masene I le lita. Toru tā la masene I le lita. Ua tu ina mai le nei whaalinga le malo New Zealand, ina ua whapefo I o na whaailoa mai le malo Australia, o le vai aso le nei o le a toi whai ai le lātou la whonga o le pensini, le asa whaai titi ai le luas fultoru sene I le tau o le lita, mai le amatanga o le tausanga. O le tau fia le la fonga o le pensini, o se tasi le vaenga o fuafuanga whaapitoa le malo New Zealand, e fesoa soni ai I le atunu ulau tele, I le tūlanga maurunga, o iai le tau o le soifuanga. O isi vaenga o ia fesoa soni e pei o le silafia, o le sitia leo le fua o le benefisi, ai whapele te tongi au pito maua lalo, whapele fesoa soni mo ainga le family tax credit, ai moise o le sitanga o le peimeni o le eltise I taimi o le maruru. O msalo mia o le ato si itia fo I se taimi e le o mamao e le whale tupe wha leo po le Reserve Bank o New Zealand,
ia le fua o tului o ai talafu po o le official cash rate. Ma o whaaria mai e le awata mai whaapitoa i mata aupu tau te mao ai ngā. E le itai a o na uma i e fuafuanga mga i winga le malo i le tau whaatong tonuina leo le si tai o le tau le soi fuanga i le tonu o le tunu. Mai o le pau fo i lalo le ngā o le tā la New Zealand maketi wha le mao malo o le ato e wha au popo mai e fo i manisi wha fi tauli. A whai o le ato e si tia i se teimi le tamai i le OCR. O lona winga, o lona varua i leo teimi u wha peo na si tia i le whale tupe tonu i le vaenga le nei o le fua o le tau o tului o ai talafu taru mai le amatanga o le tau sanga. O le asa lulu lea ua te tonu o le ato e si tia i a leisi 5 points o le official cash rate i tau mo whainga le whale tupe wha leo e toi whaatong tonu ia le fitu tesi ma le 3% le o iai le maulunga o le tau o loa ma le tau o le soifuanga i le tonu o New Zealand. Whaamtaleina le tūlanga o sa wha inga o pito mawa ai i le tonu o le tolu se furu tau sanga ua mawai atu nei. O lo nau le Reserve Bank ina ia whaapa uifo i le vao le tasi ma le 3% ia le atu langa. Sa whailo mai e le li o Brad Olsen o se li o visa si nia tau te mao ainga a le whalapo tonga o le Infometrics e whapea ua nua ma le awha tu sanga o tele le mau fiso sani na whaia le malo mo le tau whaale leia o le te mao ainga o le tunuu ona o a fianga ma whaale tonu mai le wha mai ma ua o mai le taimi e le tawai ona toe whaapa u i lalo le fua o le te mao ainga lo tele. O le taimi nei o lo tula i mai le 3% le maurunga o le OCR, le o manatu le whale tupe o le ANC, o le a o atu i le wha, te si fitu 5% i le whaeruanga o le tausanga fau. O lono inga, o le a fia i tele, ia vaenga ia a fia i wha au ngā tupe po ai tā lafu mō fale, o le a CTI i le 1% ma le siri atu le fua o la tau tului. O le vaenga whai u o le peimeni whaapitoa le māloa mo le tau le soifuanga, e te tau na maua i le so i te ngā tupe a la tau e anga waa iai. E pei ona si le fia o le so swani whaapitoa le nei, mo le tau ngā le soifuanga, e toru se lau 5 tā la le a whai, sa mai vaina i ni vaenga se tolu, e tai se lau 10 tā la ono fitu sene, mai en amato na maua i le aso whai ngā luenga mua o le masina o kuso, wha solo mai ai ia se tema ma le masina fau le nei o ke topa. E le o tangata umo le tunu ua lātou maua lewe so swani, o nai wha apitoa mō tangata i fitus fruafe tā la malalo i fua lātou tupe maua i le tausanga. Atoa mai ua atoa ia le sefurwaru tausanga le soifua, ai le maua ni a lātou benefiti po o le peimeni fo i le nei so sonia i le tau o le tise ma le marosianga, mai o stangata i tongi la fonga o lo o lala manofo bau i New Zealand. Sa tele ina whaitio ina le māloi le masina mua le so swani ona o le to tele o tangata ua le o toi no nofo i New Zealand a to ai mai ua māriliu e whapea nānu i aise vaenga o lea tupe ma fua lea ona i le isuia o lātou wha maunga o lo o tāo fia ele ofisa o la fonga. O la whai atoa le se lenia le mālo ua anu ai masina mua e lua o le pol kalame nei ua sili atu i tolu se lau tolu se fulu miliona tā la. Sa whailo mai le ofisa o la fonga o lo wha maa popo ina le so swani e tele lava ni swinga ua umona whaia i tau mwhainga ina ia mauti noe maua umatanga taianga waa mo lea se leni. E to o fitu se fulu 5 afe istanga taianga waa i le tupele nei o lo ofia maua le ofisa o la fonga ia numela o la tu teunga tupe mo le teuina ia i o la tu se leni. Ai o mai le sforeile na te nei, o atoa le ono afe ono se lau fas fulu fitu o tangata o mana nao e aua ne itu ina atu ia i la tau ia le neifiso swani, atoa ai Malaysia iwa se lau walus fulu fa o tangata o uma o na la tau toe fa fo iane i le ofisa o la fonga ia tupe na se o na tu ina atu ia la tau teunga tupe. O le stofi o la atu la iai i luma o le whaamsinonga whaaitu mālo i Waitakere au Kilani, ia se li i e fast food luatu sanga le matua o mōnia leo
Ona le whaala lave tau ta awale na maliwa i se tangata i au ki lani sifo i le Paulus Freire. Whailo mai i le lewa peo le whaala lave sa tupu i le concourse i le pitonu o Henderson i le Paulus Freire. Na whaana nati atu i aile leo ma maua ai se tangata i manua ti ngā ina na soa ai se ta amale sa whaia i eifso soani mua mo ia veitai na umai lava lona ola i le taimi. Na ua le Lisa Tinsinia o Michael Williams o suenga na whaia na mawhai ai o na tau fia i a le ua mō lia nei e leo i lea whaala me lave. I le taimi nei o lo whaatau sanga ina fo i leo i au ki la ni le fisoso ni atu le mamaru le tunu i a la tau sa ili ilinga o lo whaia mo stamai ta i tala vau e lua fultasi tau sanga le Atua. O lea tala vau e ngoi a Amy Jane Smith mai le pitanu o St. Heliers na leilo mai las Freile taluai mai le to e maua lava i eise fisota inga e lona ainga talu mai i le taimi. O lo o pole lona ainga e maise o leo i le saunga le mua lea tama tai mai o le mafu anga leo le whaatangisia o le fiso swani o le mamaru lau te leo le tunu o. E le ai o whanga nui na maliwa i fo i le istangata ina ua soa e se ta male i le poles o na ina te nei. Whailo mai leo i lea pitanu o e whaapea na tupu whaala lawe nei i le awala tele numero tolu i le pitanu o Turakina pe tusa o le safutasi i le pō. O lo whaia pēs uesu e ngā leo e tusa o le whaala lawe. E lata i le tolu safulima a whe lea whai o tūlisi na liputia mai le tele o wai aso o whaatalitali mo le wha maa nia o la tūtau sanga mo visa e ulu whale mai ai le tonu o New Zealand. Pei ona sila fia o atu nuu e iai a Amerika ma pele tā nia e le mana o mia ni visa pe a fia malanga tā whao pe a si mai i New Zealand nei. Mai tā lua na toe te tala tua oi o New Zealand mo tangata malanga mai whafo e lata i le tonu se lau awhe la whai o tūlisi mai e tunu nei ua ulu whale mai i le tonu o New Zealand. Lesa mua o kuso le ana amata ai o na toe te lia tālu sanga mo visa ulu whale mai i New Zealand mai isi atunu uma o le lalulangi mai tangata e fia asia si mai. O whainu mera sa whailo mai se lipoti a le vaenga le News Hub, wailo ai e onus fultasi a whe lima se lau tolus fufa le a whaio tālu sanga sa whaoului nai i ofisa malanga o New Zealand. Mai le nei a whainga e na o le luas furuono a whe tolus se lau tolus furua na wha mau nia ai lima se lau furima na te ena e le Italia. Olo na winga, o leisi tolus furufa afe, ono se lau walu sulfito o tulisi o loo fia malanga mai, o loo whaatalitali pea mo ni tali o ala tau tālu sanga. O lea tūlanga, o whai teo ina fo i le partia le National, a na whaalia mai le Minsta o fe malanga inga ia Michael Wood, e le whai ngō fia ngā ruenga o fe ngai mala ofisa o fe malanga inga po le Immigration New Zealand, tarua nei o na toe fo i le tūlanga masani, ia fe malanga inga whaale wā o malo. O stasi o waenga o le whaasea le National, ona o tutongi o tangata o whainga ruenga le Immigration New Zealand. E tanu mai le tausanga i lua awhes fulfitu, o mai tau wina le sitia o le a whainga o tangata o whainga ruenga a lea ofisa o le malo, e siri atu i le taisia lau awhe tā lao la tu tutongi le tausanga, i le sitanga na iai, mai i le se lau tautus fulfitu sa iai, i le lua awhes fulfitu, le o atu i le tolu se la wonus fulfitu le a whai o la tau ia i le taimi nei. A o le a whai o istanga to whai ngā luenga e siri atu i le te ilua se la uafe tā la i le tau sanga o la tau tongi sa na o le toas futasi a o le ua o nei i le luas fultolu i le taimi nei. O walo ia mai e lo fiso le tau ni winga malu lua le tau o le a fia ai New Zealand i le nei fo i vai aso ua amatalia. O nei le pata inga sa whaari ai e le wa ai tau, le Met Service, e whapea o le a awhi ai sa vili maru lu, ai whapea fo i le kiona ma le aisa o le ai longa o nā whaina ai i a nisi vaenga o New Zealand. E amata atu i le pō le so lua a tai au o na maru lu rawa tūlanga o le tau, mai o se vaenga o le motu saute, o le a whapea o nā fia tele ai, e whapea o na mamafa ai fo i le kiona e pa u, ia ai whapea ai fo i ma le mauga i rua pehu i le motu i mātū. Whautuanga mai stasi o le ofisa o le tau o Tiao Loa,
ai whapea a tonu e le te tau na wawe ave ese o hu mawhana whana i le teimi nei e ui ina o le spring le ua tātou iai ona o winga malu lu e pe ona mai ta wina le a whaina ai o le tunu ui le nei fo i vai aso e le ngata ina o le a malu lu i le ao ia ai whapea fo i ona maati ai le malu lu i le pō. I leisi vaenga o le tātou tala ua toe whaafoi mai i whanua ia iwi o le silia i le ono se furu o tangata Maori ma Moriori ua silia i se lautau sanga o i le tono se whale mata anga tele i le atunu o Austria i Europa. O le tele lava o iwi na eima vaenga o tino maliu na ngau ia mai i le tonu o Niana a toa mani Malaya sa whai ei taua i New Zealand nei i le vai tau o le afe valu se lau e se tangata e longa i le ngau inga o tuunga mau. O le aso nafi le sa whai eisa sa ni ngalo ia i le whale mata anga o le te papa i Wellington e alo ia i le toe whaafo ina mai o hivi nei o tangata Maori ma tangata Moriori i le tunu mai do tele a inga mo wo ma sui le malo a to mo isi whaalapo tonga sa whaatasi ai o le fast fumo le iwo tinu ma liu nei e whaapea na ngau ia mai o la tutunga mau i New Zealand e le tangata e ngo ia Andreas Reichek i le vao le tausanga e afe valu se lau fitu ma le afe valu se lau waruiva ma a wina atua i Europa. E fitu tausanga le umi o whaia fesota inga o fitu sia inga a toa mataru noa ngalo ia le vaa o le malo New Zealand ma le malo Austria mo le toe whaafo ina mai o ia mea e pei ona sa teu maluai ma whaia i eisu asuenga i le whale mata anga o le talafa solopito i le ai o Vienna mo le sili atu i le selau tausanga ua mawae. Tau tele tangata wha atau na ave wha ananati i whafo mai le tono le whale loa tele o le Costco i au kilani sifo i le fiafio la sa nafi ina ua e le wha ilo mo se mu po le fire alarm. Lipo tia mai le wha lavelave pe tuso le tu lai whai le fiafi mai na wawe ona o atu i aile vaenga o le tinei mu ma muli ane i loai e le o se mu le pongai o le wha avita hauri ai o le asu mai se o ngā umu i le tonu o le whale na mafuai ona le fire alarm. O le whale o loa tele le nei o le Costco sa whaato a de talalo ia i le so lulu taruai mai to tele na momoe ai whafo e whaatei tali e teimi e talai ai whai te toa ina ia vave ona o i te tonu e taru mai le teimi o loo mai te wina le to tele peo tangata whaatau o loo anga i atu mo whaataunga i te tonu fo i o lea company foam. Ta alonga, o se tala whaanoa noa mai le tunu o Indonesia, ai titi mai se lau lua se furuiwa la whai o tangata na Mali liu, ma leisi se lau walu se furu na manu nua, ona o se vevesi na alini mai ina ua uma se ta alonga soka i se malaita alo i Malang, i East Java, i le pole asto o nai, whalia whapea a tonu po se tasi nei o whalavelave o pito mātu ia, ua alini mai te tonu se malaita alo i le lalo langi a toa. Whailo mai leo e whapea o le ta'alonga soka i le vā o le kalapu o le Arima FC ma le Persibaya Surabaya i le pō o le astonai na mafua i le vevesi ina ua sao i le tono o le malaya le au tāpua i le au na whaia ina ma o tuai ma leo le pui ngā ma wha o ngā ina ai i a kasa ona e tau whaafile mua i tangata na misa. E ta ai ina avea lea ma mea na lo lofi ai lo le to tele o le au mai moa i whain to toa e oa i whafo ma tupu ai le whaalvelave ina ua whe o mai ma soli ai e isi tangata i e isi sa fia sao i whafo o isi fo i na mali li wailo i tonu o le malae o na ua na isi e le lei e mana waina. Whaali mai e le mistao ta alonga Indonesia o le a toi sila to toa le malo i tulanga o le saunga li mui teimi o ta alonga soka i te tonu o le tunu o Atua. O Indonesia, le whaamoe e tari malo i ta'alonga soka le FIFA mo au i lalo le rusi furu tausanga le mātua i le masina o mema iuni o le tausanga a sau. Mai o stasi fo i leo o tunu o e tolu i eia tunu o lo tauofo mo le whaia i ai o le ta'amusanga o le ipua a sia i ta'alonga soka i le tausanga a sau ona ua whaama amuru ese i a saina le ana tu e tari malo ai i le ta'amusanga. I kirikiti whaale wao malo, le vaenga o tamai tai, ua maua le malo mua le White Ferns in New Zealand,
i le vaenga o ta alonga ta ilua se furu ova, i le vama le aua le West Indies, i le whae unga o le vae aso. Na tuli ai e New Zealand, ia ai se laumo le fitu o le West Indies, mai o le tulangana iai na maua e New Zealand ai, ia po le ai whaasili e malo ai, ai to tasi ale polo o lo du toi o le ova, ia po ala tau ova e lua se furu. Ua te tusa ai nei la, au e lua o ta itasi malo, a le o ta pena atu mo le ta alonga lona tolu i le so, mai la wha inga i lima, o ta alonga o le series le nei T20, e pei o na iai le ta amila sanga le White Ferns a New Zealand, i le vaenga o le kelope i le West Indies. Ia o le wha ai unga le nā o talafou. Kia ora ana, malo e lenei, whakalofa, lahi atu, tālofa, mauri, tāloha ni sambula, halo o la keta, tālofa lava. My name is Donovan Clark. I am the Chief Executive Officer for Toitu Te Waiora, the Workforce Development Council for Health, Community, Education and Social Services. We are looking to transform education and workforce through partnerships and connections. Over the next 6 months, we will be holding events across the motu, and we're heading your way soon. We want to speak with you about how we can help shape training that opens up opportunities for your communities, and how we can work with industry, Pacifica businesses and communities to support sustainable and successful workforce for the future of our people. To find out more, please visit our website www.toitutewaiora.nz. Anō reira, e te iwi, ka nui te mihi atu mai tēnei mokopuna o tainui me ngā tuku mato whaurua waka, tēnā koutou, mauri ora kia tātou katoa. Sili polea e ale whaponga po e sa mamali po ta vale a fiwalai leo fisa leo tano whailo matana ai se pamae leo lango ina ele te leo tangata le te leo whala vela ve tupula vale fatamana o e sopo ia la pota vale le sawa sawa ua ave mama san fasili o pase se pasi o loli mapiki a pure popolea vale manatu ua lau tutu manono fole tala fea mai e telele na onisio faala vela ve tutu kumai na ita maiti au ngata avale a fio italo fa o telele tuto masa ailo lato rimatala la vaia aveta valea matania e sauni taimi o mama e sili la vale pui puia leo fiso leo talo failo matana a se pamae leo lango ina ele te leo tamata te leo fala vela ve tutupula vale fatamana o e sopoia la pota vale le sawa sawa e a whawhianga mali matangi mai sa e le tā ua o le saonga le mūrunga o na te tele
O le teimi le utoi 2 minute se fulu. Ia o le tatou whasalunga whapetania nana ruatu. Ia steimi o no tau no le Samoa atu loa walo tau silfia. Ia o le utau no le teimi o fono ia. Whamule mole le tatou tunu. Ia leua mawala manoa le tatou leina tala noa ma le fionga la peptele tala i lene. Ia wa sui folsisi o manga leo ngā lue mai le yaso. Talo wha lau fionga la peptele, palo soi fua. Malo leo sunai tai au leo songa tufoe. Whatalo whatofo i paanga le tatou pokalame le lau mua. Wa mwhai ona mo mai fo i tatou whasalunga le nei tai au. Ia ia le lofa maleanga le leo lo tatou atua. Ia o tatou aulia mai le nei aso fo. Malo fo lau. Tu sei, i le teimi tatara noa iau e Samoa. E tau le i mawal fia lau si ufonga. E se mai lai lau le tatara noa le lau e Samoa. Wa o wala lau fia lau whalong no watu. Maua fia wa lena tau e vai nei matua fo. Ya le la wa over fia wa le o mai tamite vai ya nei matua fo le vana ya pel tu langana ai le se tu tu fo. Malo vol tu anga re mai tiwa. Wa tu sa mo se si ai ngai mai fenga wenga mai ai. Ai ma nei fo i o a mai tau tu nei taimi tatu du si la maruru wa nei taimi so. Ya tau no mai lava i la soto na i wana o so mai le mato va ai fiti. E le va ana ya lu ese mai le valu tai au kilani. Ya e tau no la i fiti por se vai me le sfutasi. Ya ona to lu ese mai le tasi. Tu sana le lua i tu la transit dai. Ya tau no mai le fa le fiafi. I paleolo ya tau no mai ma ne ya la vole sulu le la. Ya fa pena fo ya sona na filia sa ya ba pena fo ya o le fo to mo worta mo le fa nu le ala mo fa nu le koko e mo i tai au tai sa mane la pepe o malanga tu la isa mo li si o fa fo mai pepa fo i mana mia pe tu i mo le teslu su fai tu la o to wole fiti o mo mia meia. Lei ma se meo te mo mia mo Samoa il termine mato automato te check in na ona fesili mai lava pe a fiti pe fa wa Samoa ya fa mai lo ele o terminal mi se pa le pe patui ele o terminal mi foi ia le fai o so tui pui a voi le o so test tono le lusu fai tu la ya wa tatala uma mea uma ma tumu mai fo ya le va ai le aso na file Fiji Airways ya sa fa pe fo no lo atu le si tu la fo sa ele malanga le New Zealand ya sa matua fa tumu lia fo o lo no winga ya o le lavo sa o le mele sa ta tu tom fai e titilona ya fo le ile tu tumu va ai mesela va tau la Christmas ma le tau sanga fo ya wa o le fo fa popo ya va lele ya malanga le New Zealand ya o le fo fa popo malanga le Fiji Airways ya wa lo to yesi tatu Samoa Airways so ani fo i fa nga malanga ya o le la o pe wa mo mai nei fa manianga al va lele le tatu i Fiji malo ala fa pela to te no fo i Fiji mo sina taimi to te ese mal va lele fa mata mo mini pepa tu i Fiji fa maninga ele o to mana mia fo ya e paule me ia e paule me ia fa pe tu te o fa fo man mana va lele ia e to tongi la ila le travel insurance e to tongi New Zealand ele mfai ona e alu pe le tongi travel insurance na na ngole wa e alu fa fo ma fit ia o le policy la va fit ne te o e se me tu puia o ia la mfai na cover e lo insurance ai le tinga ina maro fit tongi ni ni tulanga voi te mi te wa la tu pe te mai po atu lang fa pena pe on mena la compulsory travel insurance pe fa pe te alu fa fo male malava le fiti ai ol fo tuanga tulanga na tu fui ele le yalo walu le travel agent e fa yelo booking
pe fa pe te o soifiti ona e mafai a travel agent na la to loa ia va ala connecting flight ina ia wene e alu fa fo mal malava dele sa ola pe pe la ma to penga malanga na le lua ai tu lan fa tali ai to tonu ia to tonu fo malava le fiti ele o fale ainga ele o fale fai fa tau mana ia fo ia me malolo ai nei ainga ia o le na lu ai tu la ia na le mata solo I falo loa ia te au uma ia to ele si va ai o le fotuanga na langa e alu lunga online ile website del Fiji Airways o le whainga tāia na I loa connecting flights lea lai a lento tele nei o tātou tangata e o atu mo moe Fiji fato a pu e leisi a solo lato va ia o istangata atu o lua pu e mo moe fato a pu e le va ai e le leilo wanga I le travel agent I nai New Zealand flight center ma company fa pena ia polo so tai sa o mai alto ai ngai Samoa e o anga I le official Fiji Airways le la loi for le plaza I nai me foi le official tato digital e fai atu I nei le booking na totongi sa o mai lau ka de tongi o le sia wala bavel na ma le te lo so ni mo la to fi malanga atu ia le la tasi atu disi vai ngale lo pepe le na u tolo lo winda e le tato man lo ile stona ile sforele ia wa long wa vidi atu man tratelo man o le ale ele tau no male vala au au te loa ia wala fu fa sala lau lunga au kilani ia I walu fo lunga al tato YouTube mal tato Facebook pe fo yo le ole Facebook al tato sa fonga su fonga lau ia masalo temine ia o lana o tatalo tangata le wa manu ia fa fitai o le o mo se fa manuanga e malanga I Samoa ia le fa I loa mai lava po ia e pautu langa le la ia o no le wo Samoa le la so tai tangata le na tau no me il top ia se fa lo mai foi po ile Samalia le na ngale ia te ia le na la foi na mal top up to suta la le ia ma fa lo yo le o mo wala return ticket se lu tangata la to ai New Zealand mau malana afeta la New Zealand ia ai tapen penal tangata le nei e tapua ia le se il Christmas il tato Ford Ranger pe te uman malo ai a volta o e o mo le afeta la na te so la to ai ngate ta wala na fel top up para fo Samoa fa ta ule e nga va le se ile ia o le mai ta watu la sona na fa ta wel top up le o la so sfutasio o setema e pa utonu ele asosa ia le foi mai to watu le lima le fia fino fa ta wet top up mala fo mai ia lo no wingo tai mi vo ie watu mai le lotu ia lo le se credit ia ona vala au watu rola ele nei ai ngai na ia la fo mai top up sei sei tau so e nai tata ho ia laua alui fo sa o tangata lai o la fo sa o mal tolu sfulu wala ilo ala fo mai le lo se fu ia ele anga va ai la ia tatu se ia sa o le ia le lau to fa wa uli statu se imol masina ne oktopa ia o la sforele muli o masina le nei la so lo sfulu vatu ia o la fa pea ona to fa ele se tatu se no no wingo entries uma mai la so tolu sfulu se tema la sforele vasonte nei se ia pa ia la so tofi so lo sfulu fitu ia entries uma na mo la to la foto up tolu sfulu tala mai lato sa lafo se leni e whaonga ele ClickX Pacific ele lato website www.clickxpacific.com ia o lato umana leo lea whapea ona pai e tato se I la solusu varu ia mai loa fo I po ele stangata leo la mua na a return ticket e lua ia malana afeta la mana ia la fo fa malam la mai no le tangata le alu se ile o le Ford Ranger Samoa tu so te mi uma ia la fo mai ia tatu top up tai tolu sfuta la porta lima sfuta la o le maua entry se lua a tangata ni Samoa le tau no mal top up ia te mi foi tau no mai le se leni le la fo mai ClickX ia maua le entry tasi ia o la entry lana ia la wa la entry nai tonu le o le se ile o tatu Ford Ranger le fa ia te mi o Christmas ni Samoa ia o lono winga o le tele ala au entries o le telefona o teimi o lala ia lui tono se o le tavali ia me sala tato I Samoa wa le o so tupe ia o tupe na ia o top up o le fata New Zealand ma Australia le ala mo wa ia entries ia le o tu langa na ai o lo ia fo ia wala e qualify ia la to ni Samoa pe alwa la to top up la to telefona ia
Mau foi le lato entry se ale mai te wat o tele au entry sana o tato a inga ia sa ia o lo au mai la vai ta papi ala fo mai faf. Ia sa. Malo, si vai nga tau ala pepe te o misi tu te au. Ia na on fa manato to foi ia le vavalu le tato te tisar ma le tato Pacific 40 o le tato o mai le el Christmas. Oi sorry ile se singa fu'a. Le tato o mo tamati. Le nga ile va ve ayo koko esi le ota ngalo. Ole o lo tamati la sa nei a mi se la to lo fia fai fata mo na ya inga tufue. Ya na ma fai na la fosa o meta lo fa vata nga ya e Veni Caradas o le CCK. Ya fa pele Pick and Small, ya Body Shop, ya fa pe fo le New Pharmacy. O ina lo mo wai lava o mo fa na e fa nga ele lato wa sa pai. Mo fo se vai mo pulo te unga se uma. Ya ma fa ya na man e la fo mele se leni. Vai le tato click X. O lo le lava lato rate late time. Ya wa na wa ele to po se lilo ele sila fia fo ele malo tu wa pa lava le rate le ni tala ni sila te mi nei pe ala fo mai tu pe nei Samoa tu po ya lo le lava le o lo tam fa ya tato click X ya le lato rate ina ya te le lava tu pe mo nei ai ni Samoa o sa uni atu mo lo tamitri al nei te mi wa te le lo te muli na la fo mai so se le ni tu fue por me uta la lima spuru e po uta la fa ival tu pe na we ia le uta la lima sumo tu se ta la lima lua io sa we o tu langala na le we ta tu le ile nei te ia o te le mamla ma te le po le ase si so so ane e va ve ona to ia wa te le tanga te fa la mai fa mai ofese me e tango fi ile o le rate ia o le te mai tau atu online te mine tato click X e ta lali matolu ta lali matolu le lato rate le na iai ia pe ai whaunga ina la fo mai ele se le ni Samoa tau lawa ina fsoswani e fo zio tato atunu ia il nei vai te tau le faftai tele la se numele mawela u fionga ia ma fai ona fafsotai me per tato numera New Zealand o lua tasi lima ono tolu fa o lua tasi lima ono tolu fa ia mo tato Samoa nei pe afio so tai mai ia o le fitu o tati lua o fitu o tati lua o ia ai manu tele nei vai aso tu fu enga luenga tiu te tato tu tal no foi la stofi e pe on masani ai after tele la fiona pepe ma lui fo Samoa le Jamie fa so ifua ia so ifua after ia fiona la tele pe on tal normal tato tu ia le o to sfuri ma minuti ona talo sfuru tato por kilometer sfuru e fasala watu ai e fa fonga mai ala ile fasilanga le nei ala unanga le pe ona ole pe no fai no tu te mi sola la le ngona monanga ole toi tu te wai ora fatalo fatu no watu pa ia la fa fonga al Samoa Capital Radio po si fonga lo mua ua talo ina ele toi tu te wai ora ilona la mo le tapinanga o tatu tangata Pasifika e mai se tama matei ni talavo o fono fa savali a mata mai le motu i saute le vai asole nei ia ona fa solo mai le motu i matu nei ia fa fonga mai la o tau le motu i saute i taimi maso le fono po fefa iai ia fa mole ia utangia mai la le tatu fa silanga nei o le autu o fono nei e feilo ai matala noa ai mo tatu tangata Pasifika ma le au fai pisinisi fa atasi mo tangata Maori ia wala ma fai o na ngā rurue fa atasi ai mo wa onga tala fea ngai mo ngā ruenga mo mia i ni usila i nei yon pou fa mole ia tatu au ai e fa ali so fina ngalo ia ma maua ai fo i so sile fia i swing fou o lo o tau mo fai e le vaenga o le malo mo le ati na ina o tatu tangata Pasifika o aso la nei o fono tanga ma taimi ma no whanga whaiai. O le astofi le aso ono oktopa le astofi nei. I le afa o le tolu i le awauli le ono i le fiafi. Whaia ina i le Ara Institute of Canterbury i kala estete. O le aso lua se furutasi oktopa o le vai aso o le tua. O le afa o furutasi te tai au le lua i le awauli. O le tai Poutini Polytechnic Greymouth. O le aso lulu o le vai aso le aso fururua oktopa
Ia o le afol sfururua i le awauli tau le whaile fiafi o le First Church of Otago, Dunedin. O le stofi sfurutolu oktopa lua lua, tasi i le awauli le afol tolu le fiafi. O le Southern Institute of Technology in Chicago. O le asongafua sfurfitu oktopa lua lua sfurtasi le tai au le afol tasi i le awauli. O le UCOL Wairarapa Campus i Masterton. Ia ma le aso lua sfurvalu oktopa afol sfuru tai o le tasi i le awauli. O le pipitea marae i Wellington. Ia a fia maua dis whaamitalanga whaamole mole whaafsota i le fionga le mamea ta vanga sewala telefoni lea. O lua fitu, whai watasi o no tolu o. O lua fitu, whai watasi o no tolu o. Ia whaaftai lava. Ma lolo mafuta mai ni teimi o le tai au, tau tual si whonga la mua. Ia nau e maua mai le vahangane o sile lau pepe nei. Sau fia maua lava seisi e tala no iai. I pepa tui ma pepa i o lua su whai tu la le test. Ia leua le iai uma pepa na. Ia maana ia te lele wha amal maina lau pepe mo tātou. Ia manu ia lau malanga ua te pole i pepa nai le o toi mo mia. Ia e ona pole na tau lunga i ta alonga le NRL. Ia leua sa hauri lolo tātou au e malanga atu i Peritania. Ia waltani ngā mālo a Peritania po ingolani. I le ipo la langi ia malu malo le au malo sia le Panthers. Ia pe ona ta alo e mala au ale Eos mai Parramatta ia uto e malo e foi le au le Panthers. Sa malo fo le tausanga tēnei. Ia le tausanga tio na tua. Ia le sa hau fo le whaino tolu tausanga so o le au nei le whaino. E tele la tama le Panthers le la. E ne tama fiti e to rua le i le au e le to i e tausanga fo. Ia le tu mau malau di Samoa ia le mese se sui alo no mi pe foringa mai o le tu mau ala malo se le au duas fulu valu le au le Panthers fulu dua le au ale Eos to mau a score Eos le fai ngol talo ia o mauti no ale mamao le malo si o le sfai ale o malo si le Panthers mai o le wali Samoa umale i le Panthers ia o le lau umale to Samoa na o Moses Leota le la alu i le au le Kiwis. O le talonga mo mua le tatou au ia e whaia lea i le aso salva ia so lea le aso fulmare ono le masina o ki topa. Mata ina fo le tala le ne sau mai Indonesia li talonga le soka. Tua le anga whaia le talonga le soka pēr misa tangata. Watu lo leo whawhile mu misa ia whana lomo meo tia kiasis fo i kasavo le whawhile mu o tangata. Ia ua fe o mai lo tanga tele malai. Li poti len sau ipe se lau dua lima se lau dua iwa tanga tau maari liu. Ma le tau fai fia se lau liu maari nua. I wha le vilave lea. Ia me foi le aua tatou le malai. Ia aua la wani wha misa wai. Au mauso i fua. Telo ne i ola na o talonga le uo feotia i le talonga. Ia le leit o le atas tatou pese. Ia ona. Sa hau ni mai le lusia tatou por. Kala me whaftai o tu le tunu le mafita mai. Tau tuan si fonga le mua.
Kia ora ana, malo e lalei, whakalofa, lahi atu, tālofa, mauri, tāloha ni sambula, halo o la keta, tālofa lava. My name is Donovan Clark. I am the Chief Executive Officer for Toitu Te Waiora, the Workforce Development Council for Health, Community, Education and Social Services. We are looking to transform education and workforce through partnerships and connections. Over the next 6 months, we will be holding events across the motu, and we're heading your way soon. We want to speak with you about how we can help shape training that opens up opportunities for your communities, and how we can work with industry, Pacifica businesses and communities to support sustainable and successful workforce for the future of our people. To find out more, please visit our website www.toitutewaiora.nz. Anō reira, e te iwi, ka nui te mihi atu mai tēnei mokopuna o tainui me ngā tuku mato whaurua waka, tēnā koutou, mauri ora ki a tātou katoa.